zuiz-mienh haih leiz ndutv zuiz. Za'bieqc en-zingh za'gengh hlo jiex, kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maaih haiz gaux. Yesu Giduc, yie zinh meih zoux Youh Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dungx bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Yesu Giduc, yie zinh meih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yie yaac goux yie nyei maengc. Yie ziangh maengc maaih njien-youh baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangh yie hnyouv, beu jienv yie mbuo dungx bun leiz gox maaih, bun yie haih mingh ninh faanv Yesu, zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc ziangh. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz muonz oc, yiem yie mbuo mv bung. Hnangv nor se laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz oc laaix. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv aac. Hnangv nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz, nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng. Mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv norm hlaax maaih juqv dauh fin-saeng, maaih yietc dauh fin-saeng dongh mbuo duqv cingv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv leiz-baaix hmz liuz juangc jienv lengc jeiv nyei taan gorngv taux njaaux jaav leiz nyei yiem yietc norm guoqv yietc norm guoqv, maaih ziex norm guoqv dongh ninh duqv bieqc daaih maaih daauh nzunc oc, Zanc Yunh fin-saeng aengx caux jienv da'nyeic nzunc se Gauv Cing fin-saeng yiem Taiv deic, Zanc Yunh fin-saeng yiem Laauv deic, mv nzunc Yunh Hiaangv fin-saeng yiem Janx-Zei Guoqv oix bieqc daaih div oc, yiem Janx-Zei Guoqv nyei oix taan deix gorngv taux yiem Janx-Zei Guoqv maaih deix haih guanh fai maaih njaaux jaav nyei jauv dongh mbuo oix zuqc mbungh oc, oix zuqc simv. Hnangv naaiv nor oc, ih muonz laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih yietc nyungc dongh mbuo maiv dungx la'kuqv oc, oix zuqc juangc jienv zoux se zatv fungx bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic, oix zuqc bun dauh dauh oc, weic zuqc bun mbuo dauh dauh haih duqv bieqc daaih juangc jienv muangx haiz liuz mbungh ga'kaeqv. Zeiz nyei, tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Zeiz nyei hnangv nor, wuov ih hnoi fin-saeng chia sẻ naaic zeiz nyei saah? Tengx jienv chia sẻ bun mbuo nyei mienh muoz-doic. Hnangv naaic nor. Gorngv junh, mbuo gorngv junh. Tengx jienv zatv deix mbu'ndongx nquaix aengx caux dingv dangc daaih oc. Laaix la'guaih gorngv cuoqv yie lorqc. Hnangv naaic nor, nor mienh muoz laengz zingh nor, ih muonz maaih Yunh Hiaang fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih nor, hnangv hnamv daaih dangv doqc deix wuov, fin-saeng aengx maaih ganh norm điện thoại yiem ga'hlen haih buatc nyei fai? Maaih nyei oc, mv baac ndau wuov mv norm nor, mv nangc buatc mienh nyei mbuox aqv. Yie lorz ganh norm. Hnangv nor dangv Yunh Hiaang fin-saeng haih duqv tengx jienv mangc deix orqc mbuox. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor. Ok, hnangv nor, fin-saeng guon jienv biaux mingh haaix ndau ndaangc, ninh mingh lorz điện thoại. Hnangv nor mv benx nyei oc, bun fin-saeng mingh lorz dangh điện thoại. Hnamv daaih ninh mv mingh, ninh mv zeiz mingh ndiev Janx-Hei, wuov ndiev Hei lorz saah orqc. Mingh ndiev Hà Nội, mingh ndiev Hà Nội mingh maaiz. Ih lorz duqv gorngv ninh mingh ndiev Hei lorz naaic, haih zuov daaih ih muonz zuov domh njaaux lorqc. Hnangv naaic nor, ndaangc mbuo zuov Yunh Hiaang fin-saeng yiem naaiv nor, mbuo bun naaiv deix, bun dangh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc orqc. Liuz dangh mbuo Yunh Hiaang fin-saeng taux mbuo manc-manc bun fin-saeng orqc. Naaiv yiem fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac aengx caux lengc jeiv maaih hnyouv oix jiu tong bun deix mbuo hiuv fai oc. Orn, orn nyei oc, mienh muoz, laengz zingh yietc zungv mienh muoz bieqc daaih caux jienv buangh ih ndorm. Hneiv haic duqv aengx buangh mienh muoz caux jienv orqc. Liuz aeqv, mv nangc maaih hnyouv lorqc, nduov wuov, mv deix hnoi se daaih hnangv hnangv wuov, laengz zingh Tin-Hungh duqv Yunh Hiaang fin-saeng daaih tengx jienv ih hnoi bun mienh muoz duqv haiz deix taux fienx njaaux jaav leiz nyei jauv yiem Janx-Zei Guoqv orqc. Liuz aeqv, yie mbuo ih naaiv nor se daaih Meigaa deic-bung nor mv nangc maaih daaih la'nyauv bieqc taux mbuo nyei jiu-baang. Se kungx oix zuqc nzoih heix dongh yiem naaiv Facebook guanh hoqc Ging-Sou la'haaix deix jauv maaih deix hnangv. Camv daaih nor, nduov wuov haih yuoqc zuqc jiu-baang mienh mingh caux jienv mangc la'haaix, benx mbuo nyei fin-saeng nyei gong, benx dorh jiu-baang nyei mienh nyei gong orqc. Oix zuqc hnangv nor muangx deix daaih tengx jienv nduov wuov mbungh mbuo nyei jiu-baang weic zuqc Ging-Sou Tin-Hungh jiu ba'gi yungh bun mbuo goux. Liuz mbuo zuqc longc hnyouv nyei goux Tin-Hungh ba'gi yungh, tengx jienv muangx oc, tengx jienv. Mbuo ganh dongh wuov mienh muoz dongh wuov daaih muangx wuov yaac fih hnangv nyei, mbuo haiz hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav orqc, hiuv duqv taux simv. Zinh naaic haih dorh mbuo yangh dorngc jauv. Tengx jienv Yunh Hiaang fin-saeng ih hnoi bun mbuo haih duqv buatc orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Hnangv yaac fungx fin-saeng, guv liemh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, hneiv haic aengx duqv buangh nduov lungh ndorm maaih deix lungh ndorm maaih deix lungh muonz baac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei. Ih jangx taux lorqc, jangx taux mbuo dauh dauh, mbuo Giduc mienh yietc zeiz, mv zeiz Giduc mienh yietc zeiz, mbuo dauh dauh oix mbuo nyei buonv-sin wangc siangx, oix nduov wuov mbuo mv maaih baengc da'nyauv mbuo, mbuo lengc hungh heic nyei gorngv zoux nyungc zeiv naaiv, naaiv COVID naaiv, mbuo dauh dauh nduov wuov maaih norm ziangh hoc mbuo gengh yietc zungv oix zuqc faix fim gau mv baac mbuo yie gorngv taux naaiv nor, mbuo nyei nduov wuov, mbuo nyei lingh wuonh mbuo yaac zuqc faix fim nyei. Mbuo nyei lingh wuonh faix fim se dongh ih zanc mbuo gorngv naaiv aqv, dongh jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Naaiv benx nyungc baengc ciouv nyei daaih hoic mbuo nyei lingh wuonh wuov. Se gorngv naaiv nyungc baengc naaiv gorngv jaav nyei jauv mbuo nduov mbuo yangh pien mbuo mv goiv hnyouv sienx horpc nor, nqa'haav mbuo zungv lingh wuonh zungv daic orqc. Hnangv naaiv, nduov wuov laengz zingh oc. Gorngv mbuo naaiv ndaangc oc, mbuo faix fim norm dorngx. Laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng. Hnangv nor, zanc-zanc fin-saeng aac, aengx buangh deix mienh muoz oc. O, nduov wuov, a'hneiv zingh mienh muoz bieqc daaih oc. Nduov lomh nzoih gaeng jienv hoqc, hoqc Ging-Sou naaiv se jienv haic bun mbuo sienx Yesu nyei mienh. Nduov wuov mbuo hnoi-hnoi naaic mbuo cuotv mingh zoux gong lorz uix mbuo nyei ga'nyiec nyei orv sin mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei jangx-fingx nor, mbuo haih hingh deix jaav nyei jauv fai haaix nyungc Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor ziangh naaic, mbuo haih zoux duqv, haih zoux puix yaac haih yiem duqv horpc. Laengz zingh mienh muoz oc, nduov wuov hnamv taux nduov wuov Ging-Sou gengh longc jienv. Laengz zingh dauh yaac bieqc naaiv daaih, haaix dangh mbuo juangc jienv hoqc oc. Laengz zingh gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh oc, zanc-zanc fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei kaeqv taux daaih hnangv naaiv nor, mbuo bun naaiv norm qangx oc, bun mbuo nyei kaeqv fin-saeng, Yie Hnyangx fin-saeng bieqc naaiv daaih gorngv deix wuic buangh nyei waac bun taux mbuo mienh muoz yietc zungv dongh duqv bieqc naaiv daaih caux mbuo buangh doic naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Liuz aeqv, yie mbuo oix muangx deix gorngv yiem naaiv deix caamx yiem Janx-Zei Guoqv oc, zoux deix haaix torngx gong-bou aqv, duih mbiungc camv nyei fai, mbiauh cuotv aqv fai oc, ciepv jangx mbiauh aqv fai oc. Naaiv Yie Hnyangx fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. A'hneiv zorqv yie mienh muoz oc, a'hneiv duqv ndau wuov aac, mienh muoz doic bieqc daaih caux jienv yiem naaiv muangx dienx taaih, duqv muangx wuov fin-saeng bun doz njaaux Ging-Sou, yaac duqv muangx taux bun mbuo hoqc hiuv taux gorngv oix zuqc simv taux jaav leiz nyei jauv. Zorqv yie mienh muoz doic yiem yie mbuo naaiv Janx-Zei Guoqv naaiv bung se maaih deix se zuangx ih zanc nor, jang-jang cepv lingh zuangx mbiauh, maaih deix se zoux jienv, corc se zoux jienv nyei mv gaengh zuangx, baah jienv lingh fai maaih deix yie mbuo heuc baah lingh jaang fai norqv lingh jaang oc. Liuz maaih deix nyei nor mbiauh maeng deix lorqc. Mv nor mangc njiec lingh nor, maaih deix nyei lingh maeng nzueic oc. Yie mbuo ndaaih laangz nor, ih zanc mbiauh aav lamh buangv lingh aqv nor, mangc mbuo jiu-baang mienh nyei lingh nor mbiauh maeng loh. Naaiv jiu-baang caux ziex norm jiu-baang se ih zanc ninh mbuo maaih deix fioux wuov baeqc gorqv liangx nyei miev oc, mienh muoz aac. Hnangv naaiv. Hnangv naaiv fin-saeng nyei lingh ni nor maeng fai? Maeng deix lorqc. Lingh jangv aqv, fin-saeng lingh jangv aqv. Ndau siou cuqv daaih gaux duqv nyanc hnangv lorqc. Maaih kaeqv mienh daaih nor se daaih juangc jienv nyanc nor jiex duqv mingh. Mbuo gunv daaih caux yie mbuo nyanc oc, fin-saeng aac. Yie mbuo Taiv deic mv maaih dauh maaih lingh oc, fin-saeng. Yie mbuo naaiv jomc gau lingh mv maaih, maaih nyanc. Duqv deix lingh lorqc, hneiv dingc lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh Yie Hnyangx fin-saeng duqv jiu tong deix buangh mbuo mienh muoz aengx caux jienv ih muonz bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo porv mengh deix oc, gorngv taux njaaux leiz nyei jauv, njaaux jaav leiz nyei jauv. Liuz aeqv, lengc jeiv yiem naaiv Taiv deic nor, jaax-se mv nangc duih mbiungc daaih oc. Liuz aeqv, maaih deix zuangx maeqc jaax-se zuangx mv gaengh nzengc fai maaih deix nzopc mbiauh jaax-se nzopc mv gaengh ziangx, nzopc njiec mingh yaac mv duih mbiungc oc. Hnangv naaiv nor gengh korv-lienh nyei. Hnangv naaiv nor mbuo daux gaux oc bun Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac bun mbiungc njiec daaih oc, liemh mbuo nyei gaengh zuangx oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv ga'kengx yiem naaiv norm qangx mbuo maaih Yie Hnyangx fin-saeng daaih naaiv bieqc naaiv daaih liuz mbuo bun fin-saeng caux jienv mbuo zipv dangh Janx-Zei nyei mienh muoz weic zuqc jiex daaih nor mbuo maiv nangc duqv zipv, maiv nangc haih doqc mbuo. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo zuqc bun Yie Hnyangx fin-saeng zoux deix ninh nyei naaiv norm gong oc, div deix mbuo bungx ndortv camv haic. Yie Hnyangx fin-saeng aac, Yie Hnyangx fin-saeng buatc wuov yiem Janx-Zei nyei ih zanc cuotv mbuox nyei benx Janx-Zei nyei mienh muoz maaih deix haaix dauh fai oc? O, laengz zingh a'hneiv oc, mienh muoz doic bieqc daaih muangx. Ndau wuov, naaiv dienx taaih se maaih naaiv Zeuz Fuc Zanc. Liuz maaih dauh Youz Dangc Ganx Mbaaux Laapc, wuov se yiem Zorn Horc fin-saeng mbuo jiu-baang wuov. Dangc Waengv ih zanc bieqc daaih caux jienv mbuo mangc a'hneiv oc, zipv naaiv Dangc Waengv, taux Dangc Waengv Maanc Muic Feix, zipv Dangc Waengv, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Aengx maaih Huaang Baaux yaac caux jienv muangx jienv nyei. Ih zanc nor ndau wuov yie buatc nyei se buatc maaih ziex dauh naaiv hnangv. O, nor daaih maaih mangc jienv mingh liuz gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv buatc haaix dauh oc? Yie buatc naaiv Yienc naaiv ndau wuov laah, ndau wuov Yienc Henrik oc, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh doic oc, yaac laengz zingh fin-saeng mbuo, yaac laengz zingh oc Yienc aac. Duqv Yienc Muonc mbuo Yienc dorh Yienc mbuo aengx caux dauh ndau wuov Ngingv Zoih oc, Sai Fongv. Ngingv Zoih Sai Fongv duqv yiem naaiv Taiv-Guoqv yaac bei, yiem Meiv-Guoqv yaac bei, ninh gorngv baac a'hneiv aengx duqv buangh fih hnangv nyei laah. Ninh gorngv a'hneiv duqv buangh fih hnangv nyei. Aengx caux dauh Yaangh Zanh Yietc, Yaangh Zanh hmien mv bei lorqc, Janx-Zei mienh. Janx-Zei mienh, Janx-Zei mienh mv haih doqc, mv baac yangh zanc naaiv zeiz mv baac hmien mv bei. Duqv bun ih hnangv saeng deix doqc mbuo mbuox. Hnangv naaiv nor, ok, naaiv Aengx Guang oc, Aengx Guang yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei, a'hneiv zipv oc, Aengx Guang aac. Liuz aengx caux naaiv, haaix dauh ndutv mingh aqv? Mv zeiz ndutv oc, bieqc wuov, fin-saeng aengx bieqc zuqc ganh norm fai? Yie zuqc cuotv. Ok. Hnangv naaiv nor aengx maaih Wuov Lai Porn oc, Wuov Lai Porn yiem Wang Paic jiu-baang, doic Yienh Yangh Yunh Lin oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Hingv Zoih Saeqv Fongv oc, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, tov cing ceix fuqv bun oc nor. Doic Yienh yaac fiev waac daaih gorngv a'hneiv duqv buangh doic yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc nor oc. Yiem naaiv hnangv naaiv nor laengz zingh camv. Caux jienv Loz Cing Jiouv Caan oc, yiem Huin Naaiv Ngiuv jiu-baang oc, dorh Liuz Lakv, Sin Dang oc, liuz aengx caux jienv naaiv dauh Taiv Huaang, ninh gorngv a'hneiv zipv fin-saeng mbuo oc nor oc. Zipv buatc dauh Fuqv Haic, Fuqv Haic Ti-Faam Guaix aqv. Ti-Faam Guaix siepv gorx, Liuz Lakv dorh oc, Liuz Lakv dorh, mv douc hnangv nor longx deix fai oc. A'hneiv oc, a'hneiv zipv deix naaiv bieqc naaiv. Aengx caux dauh Aa Faam Saeqv Li, Aa Faam Saeqv Li daaih yiem Laauh Guoqv yaac mv bei, yiem dorngx bei. Aengx caux dauh Dangc Zanh Baaux oc, Dangc Zanh Baaux, a'hneiv oc, a'hneiv zipv fih hnangv nyei. Ndau wuov Zioux Wuonh Kuon, yiem haaix norm jiu-baang nor laaix? Huin Naaiv Ngiuv oc, Huin Naaiv Ngiuv, yiem Huin Naaiv Ngiuv jiu-baang oc. Jangx taux meih nyei oc, jangx taux meih. Wuov zanc mingh wuov gengh se juangc jienv nyanc hnaangx laaix, haaix longx hnyouv haic. Laaix buatc maaih deix dauh fai? Gorqv-kaeqv gorngv buatc benx fai cuotv daaih heuc Zioux Wuonh Kuon nor fai? Yie mv bung yaac buatc benx Loz Cing nor, daaih dongh wuov dauh haac, daaih dongh wuov dauh wuov Huin Naaiv Ngiuv wuov haac. Daaih zeiz nyei saah? Ok. Nor gorqv-kaeqv naaiv maaih oc, naaiv Yauz fin-saeng oc, oc yaac duqv bieqc naaiv daaih. Ih hnoi heuc oix zuqc heuc ninh cuotv naaiv daaih buangh deix mienh muoz oc. Aengx caux jienv naaiv Jiem Dorh oc, naaiv Jiem Dorh yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Liuz Wuov Lai Porn oc, ninh yaac fiev daaih gorngv, zorqv yie bun dauh dauh fin-saeng oc, สวัสดีอาจารย์ทุกคน caux jienv Dangc Orn, Wuov Lai Porn, แดนเทิดไทย yiem รังสิต oc, Ziouc Jiem Bux, Ziouc Jiem เชี่ยวชาญ yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Nor ih hnangv fin-saeng aac, aengx mangc gaax buatc deix haaix dauh yiem Janx-Zei Guoqv nyei fai oc. Liuz aqv, aav dangh mangc gaax fin-saeng mbuo, fuqv fin-saeng mbuo caux gu'lienh fin-saeng mbuo buatc deix dauh, Janx-Zei fin-saeng mbuo buatc deix dauh nor, tengx zipv deix oc. Ih hnangv fin-saeng aac. O, yie naaiv yie zorqv norm phone daaih mangc jienv nor, ndau wuov, yie mv bung nyei dorng jang fin-saeng mbuo gorngv deix hnangv liuz cuotv liuz naaic, wuov, mv buatc hinc, mv buatc ndau wuov hinc cuotv yiem naaiv nor, mv buatc ninh mbuo. O, hnamv benx hnyouv dangh maaih maanc. Liuz yiem fuqv fin-saeng ni buatc deix dauh fai oc? O, maaih ndau wuov camv nyei, maaih Fu Waa fin-saeng yiem Siex Lomh, maaih Lungh Lungh ดอกไม้กับคำคม naaic ndau wuov, mbuo kuh muangx gorngv. Taux maaih Dangc Wuonh Pin, Manv Ziou, Manv Ziou, liuz, mv deix gengh mv haih doqc mbuox. Benx Sou, Lai, nduov, o, camv nyei, laengz zingh Tin-Hungh bun nduov camv dauh siang nyei bieqc daaih orqc, duqv caux jienv yiem naaiv hoc. Jiem Sai Baan, mba'nziu camv oc, mba'nziu hlo gau. Gaax dauh fin-saeng ni buatc deix dauh fai oc? Buatc nduov wuov, wuonh horpc daaih mbuo siang-mbuox naaic yiem baeqc coqv hiuv duqv dangh ga'naaiv lauh, mbuo duqv mbuo hiuv mv benx baac laengz zingh ninh mbuo yaac mangc oc wuov, ceng fei fin-saeng yiem Meiv Guoqv wuov. Ninh aengx caux jienv nduov wuov Maiv Zou yaac benx yietc dauh, Maiv Zou Saang Guangv mbuo wuov liuz benx yietc dauh dongh wuov zanc-zanc bieqc daaih caux jienv mbuo mangc, laengz zingh oc Maiv aac. Liuz aengx maaih nduov Wuonh Cing fin-saeng mbuo, aengx caux jienv wuonh luoqc, aengx caux ganh dauh caux dauh maaih deix hnangv jangx naaiv mv haih doqc mbuox. Ih muonz laaic duqv fin-saeng yie naaiv mbuo bangc nyei fin-saeng nor, yangh fin-saeng yaac cuotv zoqc, bangc duqv deix, bangc nangc duqv deix. Gorngv jienv oc, yangh fin-saeng aac. Diex hnoi mbuox ninh mbuo tiux ndau wuov ninh mbuo mbuox benx mienh mbuox nor, nzunc hnoi nor mbuo hungh haic hengx mbuo lorqc. Naaiv maaih Lo Catv oc, Lo Catv yiem naaiv Huei Li jiu-baang naaiv oc, yietc duqv bieqc naaiv a'hneiv oc, Lo aac, lauh deix duqv buangh aqv, longx nyei saah, nzauh jienv feix jiem dorc oc, feix jiem Saeqv Paanh yiem I^maa^nu^en jiu-baang oc, yiem meih janv deix oc, caux jienv naaiv gauh camv nor, Janx-Zei Guoqv nyei Zanh Guangv Sou, Dangc Yauh Nyaanh fin-saeng oc, yietc duqv bieqc naaiv daaih mun uix oc, yiem naaiv Jaauv Dangh oc, Muic Manv oc, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh oc, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Tov yie hiaang fin-saeng guon qiex taux wuov norm điện thoại oc, guon qiex. Naaiv ndau wuov maaih dauh Ndau Ndi caux Ndau Jai oc, haiz zipv maaih Ndau Ndi caux Ndau Jai. Longc hnyouv i norm ndau, i dauh nduov bun deix hnyouv qaqv mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc naaiv daaih maaih deix dongh yie mbuo doqc mbuox buatc doqc mv taux nyei tov zuiz oc. Yie mbuo oix doqc dauh dauh nyei mv baac liemh maaih deix mv haih doqc daaih, maaih deix siepv cuotv daaih yaac tiux fai siepv nyei nor. A'hneiv zipv yiem Laauv deix nyei, Taiv deix nyei, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, ฝรั่งเศส fai yiem norm-norm dorngx dongh Iu-Mienh duqv bieqc naaiv dienx taaih daaih duqv buangh yie mbuo, duqv buatc taux yie mbuo yiem naaiv oc. Hnangv naaiv a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih oc, juangc jienv ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv norm hlaax mbuo se lengc jeiv nyei gorngv taux njaaux jaav leiz nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor liuz yiem ih muonz benx da'feix wuov muonz liuz, benx nqa'haav laai wuov muonz. Laengz zingh nyei hnangv fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih oc, caux jienv mbuo yiem naaiv porv mengh deix mangc gaax yiem Janx-Zei Guoqv wuov bung maaih deix haaix nyungc njaaux jaav nyei jauv. Mv baac ndaangc mbuo oix mingh taux naaiv kang ga'kaeqv mbuo longc deix dienv ziangh hoc, tov guei liemh fin-saeng aengx fih hnangv nyei oix diev yie mbuo dorh jienv daux gaux weic deix naaiv deix oc. A'jang duqv jiu tong gorngv mbuox guei liemh fin-saeng gorngv taux naaiv dauh gauv tong oc, dongh ninh ndorpc cie, zuqc cie zong liuz zuqc janx diqv win nyei cie kapv cie daaih njaangc zuqc ninh yietc dauh dorn longx nyei, liuz ndorpc liuz oc, 17 hnoi ziang naaic meih mingh nzang daaih ziang naaic waaic benx waaic nyei mienh, mv haih yangh jauv, jaan yaac waaic, nqorngv-famv nyei jauv yaac waaic oc, mv haih haaix nor korv-lienh nyei nor, yiem wuov Namx Giqv oc, haaix nor tov daux gaux weic oc. Naaiv dauh gauv tong tov ninh ganh korv-lienh caux jienv feix daux gaux weic ninh sieqv oc, ninh nyei sieqv oc, mv gaengh duqv daaih sienx Ziouv Tin-Hungh nor, ninh gengh guei hnyouv nzauh haic nor, tov daux gaux weic caux jienv dorh liuz lakv, caux jienv dorh liuz lakv nyei muoc, Kaeqv Tim fin-saeng nyei maa oc, haiz gorngv zaah cuotv daaih jaaiv, jaaiv mun mbungv, nqa'haav mbungv mun oix zuqc paaix, mv baac gamh nziex jienv gaengh hiuv gorngv oix paaix fai gaengh paaix. Liuz nqa'haav aengx tov jaa yietc dauh oc, wuov guei liemh fin-saeng tov daux gaux weic naaiv dauh dorc yienc oc, dorc yienc yiem Meiv Guoqv wuov, wuov hnyangx dorc yienc caux jienv ninh m'jangc dorn oc, heuc Joy nor, caux jienv daaih cai-doix wuic nyei, maaih yietc hnyangx oc, duqv daaih caux jienv daaih cai-doix wuic, mv baac liuz jiex daaih dongh wuov hnoi duqv gorngv taux gorngv naaiv dauh dorc yienc nyei m'jangc dorn oc, ninh nzaaux jienv saax njaamv, nzaaux daaih daaih laauh ndaauv daaih, mv baac wuov ndorm liemh zeih ziang naaic longx nyei, mv baac liemh zeih ziang naaic fongv jienv cie, ninh cie ping cuotv ndau zueiz nzaaux nyutc nor oc, nzaaux gorx nyutc ziang naaic mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv nor, hnangv naaic nor, tov cingx yie duqv heuc mingh caux dorc yienc gorngv waac nor, oix tov daux gaux weic oc, weic naaiv dorc yienc mbuo hmuangv doic, tov ninh ganh orn hnyouv oc, liuz ninh mbuo mbenc jienv gorngv haiz gorngv 7 hlaax saeng-nyeic nor ninh mbuo oc dorh wuov gorx nyei sei mingh biopv wuov jiex zoux gemh hnangv nor, tov daux gaux weic orn hnyouv taux dorc yienc mbuo oc. Heuc yienc hnyouv mv baac oc. Yie mv hiuv oc, tov haiz gorngv yienc, yienc. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc, liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo. O Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo. Yie mbuo zanc-zanc maaih lamh kaux, maaih lamh bangc yiem meih, yie mbuo maaih lamh hnamv yiem meih, Ziouv aac. Cuotv liuz meih yie mbuo maiv maaih lamh hnamv, maiv maaih lamh kaux dorngx. Yie mbuo ziouc doix haic Ziouv nyei en. Ziouv, ih zanc yie mbuo oix yiem naaiv juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo, tengx deix mienh muoz dongh ninh mbuo maaih baengc nyauv daaih, ndau wuov maiv haih tengx, yie mbuo ganh yaac maiv haih tengx, yie mbuo ziouc yietc zungv dorh daaih an jienv Ziouv nyei nza'hmien, tov Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, da'yietv dauh se tov Ziouv tengx naaiv Gauv Tong. Ninh se benx mienh lunx mienh mv baac ninh zuqc cie zong ninh ndorpc liuz ninh za'naaic benx ndau wuov sin yaac mv haih zoux gong, mv haih zoux gong benx nqorngv-famv yaac waaic. Ih zanc ninh gengh kungx nyiemv heuc hlo nyei lo haaix hnangv nor hnangv. Ziouv aac, korv-lienh ninh nyei, tov Ziouv oc tengx ninh, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix zungv Ziouv zungv haih zoux duqv nyei, tengx ninh haih longx daaih fai, tengx ninh ndau wuov aengx zoqc haic jiex mingh jiex daaih, tengx ninh mv zuqc ndau wuov kungx yiem jienv mv haih zoux haaix nyungc diev kouv hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh nyei maa nyei hnyouv, ninh hmuangv doic nyei hnyouv fih hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Jiex mingh aengx tov Ziouv tengx naaiv mv feix yiem Laauv Gai saengv wuov jiex zaih guoqv ninh nyei sieqv yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv gaengh hiuv duqv Ziouv. Gorngv hiuv duqv ninh mangc muangx yie mbuo nyei dienx taaih nyei mv baac Ziouv aac, tov Ziouv ganh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, yaac gauh jienv yaac zoux gong yiem ninh nyei m'jangc dorn caux jienv nyei hnyouv, bun ninh mbuo yietc zungv yaac haih duqv jangx taux Ziouv, jangx taux ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei maengc, zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx, cingx daaih duqv njoux. Ziouv aac, tov Ziouv oc, dau yie mbuo nyei daux gaux waac, korv-lienh ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo i hmuangv doic, dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, dorh ziqc Ziouv nyei en. Jiex mingh tengx taux wuov Liuz Lakv caux jienv ninh nyei nziex i muoz yaac maaih baengc. Ziouv aac, Ziouv ganh buatc ninh mbuo nyei baengc, hiuv duqv ninh mbuo nyei baengc hnangv haaix nor. Tov Ziouv dau yie mbuo nyei daux gaux waac fih hnangv nyei, tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei baengc, tengx ninh mbuo haih duqv longx, haih duqv kuh yiem jiex mingh jiex daaih nyei, mangc jiu-baang, orn jiu-baang doic nyei hnyouv, fu-sux Ziouv nyungc, dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Ziouv, jiex mingh taux naaiv heuc m'yienc dauh ninh yiem naaiv Meiv Guoqv, mv baac yie mbuo yaac mv gaengh duqv hiuv ninh buangh ninh, mv baac hiuv duqv gorngv ninh nyei m'jangc dorn, ndau wuov, jiex daaih mv gaengh lauh naaiv, weic longx nyei, fongv jiex wuov, ndau wuov ga'naaiv dorh jienv mingh cuotv ga'nyiec mingh nzaaux nyutc lo haaix hnangv, mv baac liemh zeih ninh yaac leih naaiv baamh gen. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv aqc haic bun ninh mbuo hmuangv doic. Tov Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo jangx taux gorngv, ndau wuov maiv gunv ninh mingh ndaangc leih baamh gen, mv baac ninh mbuo corc maaih lamh hnamv nqa'haav haih duqv buangh yietc liuz. Ziouv aac, tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo dauh dauh hmuangv doic yaac haih bungx hnyouv Ziouv, haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv camv jienv faaux oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh nziex maaih deix yaac mv hiuv, mv duqv gorngv daaih qiemx zuqc daux gaux nyei. Ziouv aac, Ziouv ganh buatc, Ziouv hiuv duqv nyei, mv gunv baengc fai baamh gen buangh nyei sic fai haaix nyungc jauv yaac zeiz nyei. Ziouv aac, sienx fim nyei jauv fai leih Tin-Hungh go fai, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo dorh ziqc haic Ziouv, se mbuo naaiv laengz zingh Ziouv aqv. Dorh ziqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov ga'liemh fin-saeng duqv div mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbuo mbenc ziangx fai mbuo mbenc ziangx nor, mbuo aengx bieqc daaih buangh doic aengx juangc jienv hoqc nqa'haav laai naaiv muonz gorngv taux njaaux jaav leiz nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo yaac duqv Yu-Hiaang fin-saeng duqv bieqc taux naaiv daaih div yiem wuov Janx-Zei Guoqv nyei, dongh ninh oix daaih taan deix oc, gorngv deix gorngv taux yiem Janx-Zei Guoqv bung maaih haaix nyungc njaaux jaav fai maaih nyungc jaav nyei jauv dongh bieqc taux naaic guoqv dongh mbuo oix zuqc sipv nyei. Hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun Yu-Hiaang fin-saeng oc. Zorqv yie mienh muoz oc, ndau wuov yiem naaiv Janx-Zei Guoqv se lengc jeiv ih zanc ndau wuov bun taux gorngv dongh naaiv jauv siang siang nyei cuotv daaih nyei se jaav nyei jauv se dongh mbuo gorngv dongh bung ba'lingc mv fai aqv, Hnangv Janx-Zei waac gorngv tia chớp phương Đông. Aeqv, maaih joux Janx-Zei waac nor, ninh mbuo heuc Đức Chúa Trời toàn năng. Aeqv, dongh mv norm gorn nyei mienh nor, ninh mbuo njaaux nyei jauv za'gengh, ndau wuov, njaaux nyei jauv gengh jaav camv nyei. Ninh mbuo njaaux nyei jauv se ninh mbuo, ninh mbuo njaaux nyei jauv se ninh mbuo gorngv ndau wuov, Ziouv Yesu njiec taux Janx-Zei Guoqv daaih benx m'sieqv dorn. Ninh nyei mbuox heuc, Janx-Zei waac oc, naaiv ninh heuc Dương Thị Bảnh. Naaiv maaih dauh m'jangc dorn nor yie ndau wuov mv jangx ninh nyei, ndau wuov ninh nyei mbuox oc. Liuz aqv, dongh mv guanh ndau wuov, mv guanh mienh nor, lengc jeiv se ninh mbuo gengh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nor maaih zoqc nyei, maaih zoqc nyei, mv baac ninh mbuo gauh camv se ninh mbuo hoqc yiem wuov internet fai hoqc yiem mạng xã hội oc. Liuz aqv, liuz yiem naaiv bung nyei mienh nor gauh camv nor mienh lunx. Mienh lunx nor, ndau wuov bieqc mingh caux naaiv hoqc. Hoqc liuz nor ninh mbuo mv maaih nyiemc zuiz, mv maaih zoux leiz-baaix, yaac mv maaih fongc horc. Dongh mv jauv mienh naaiv. Liuz oix ndau wuov tov fin-saeng mbuo tengx porv mengh naaic zuqc nyei fai. Ok, nor, laengz zingh fin-saeng oc. Ndau wuov hnoi yie mbuo aav lai buatc nyei laanh naaic kungx, hnoi yie mbuo mv baac duqv gorngv taux deix ndau wuov gorngv dong bung nyei mba'lingc, gorngv dong bung nyei mba'lingc, gorngv Yesu cuotv seix da'nyeic nzunc naaiv cuotv seix daaih yiem benx m'sieqv dorn. Ndau wuov, yie hnamv fin-saeng gorngv yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung, dongh yie mbuo hiuv deix ninh mbuo gorngv naaic fih hnangv oc, ninh mbuo gorngv yiem Janx-Kaeqv deic-bung fai yiem Zong-Guoqv. Ih zanc haiz gorngv yiem naaic, jaav nyei leiz nor, hnangv nor mv maaih gorn mv maaih baengx nyei. Fin-saeng ninh mbuo aengx cuotv norm mbuox heuc ndau wuov, ninh mbuo heuc longc ndau wuov I^saa^yaa Sou wuov oc. Ninh mbuo longc da'luoqc zaang 53 taux 56 yiemc ninh gorngv, ndau wuov, ninh mbuo cuotv norm mbuox nor, Đức Chúa Trời toàn năng se ndau wuov Tin-Hungh Nernh Jiex nyei Ziouv nor. Nor maaih mienh camv nor, ninh mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nor, ninh mbuo bieqc norm guanh mingh hoqc yiem naaic. Hoqc liuz za'naaic mv maaih hnyouv zoux gong. Liuz ninh mbuo aengx gorngv taux, ov, naaiv se Yesu daaih taux Zong-Guoqv daaih, ih zanc mv deix COVID baengc nyei zeqc naanc cuotv naaiv se dongh wuov Laauc Yaangh Sou gorngv wuov deix 7 hnyangx nyei zeqc naanc naaiv, naaiv cuotv duqv i hnyangx lengh aqv. Ziouv taux fatv haic aqv. Hnangv nor maaih deix naaic mienh lunx mienh naaiv za'naaic mv oix zoux gong naaic, hnoi-hnoi bieqc naaic mingh hoqc. Naaic horpc nyei fai nor, tov ndau wuov fin-saeng mbuo aengx tengx gorngv mengh. Lai naaic kungx fai, zoux deix hnyouv fai lai? Mienh heuc, mienh heuc daaih. Mienh heuc daaih oc nor. Zinh jangv hnangv naaic, meih caux mienh gorngv jienv waac ndaangc maah nor. Ok, jangx nyei, jangx nyei. Haaix jangx ndau wuov fin-saeng gorngv, gorngv liuz, gorngv deix liuz nor, ndau wuov hnangv janx gorngv bun jienv waac naaic oc, naaic ga'hnangv nor naaic nor horpc nyei fai nor, nor yie mbuo maaih, yie mbuo beiv, yie mbuo daaih fin-saeng yiem naaiv nor dangh haih tengx dau deix baav. Dongh jiex daaih wuov yie mbuo gorngv nor za'gengh buatc mbuo gorngv nyei jauv nor za'gengh buatc jaav camv nyei oc. Naaiv se naaiv aengx benx yietc nzunc dongh mbuo aengx duqv muangx taux ndau wuov Janx-Zei wuov bung, dongh mv guanh naaiv ninh mingh taux Janx-Zei wuov bung ninh mbuo gorngv se hnangv nor. Daaih yiem, ndau wuov yie mbuo yiem Taiv-Guoqv mv bung mv baac ninh mbuo mv baac gorngv nyei oc, ninh mbuo daaih gorngv naaiv mbuo muangx nor zungv buatc mv nangc fih hnangv, mv nangc fih hnangv. Yietc jaav nyei leiz nor, daaih nor mingh haaix ndau yaac daaih mv maaih gorn, mv nangc maaih baengx, mv maaih sou nor, ninh mbuo daaih nor yiem ninh mbuo ganh oix yietc dauh yietc dauh nyei ndau wuov bieiv oix nor, ninh mbuo daaih nor gorngv ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv zoux laaix nyungc. Naaiv gorngv taux mbuo mv bung nor zungv gengh gorngv taux gorngv ndau wuov COVID naaiv se benx ndau wuov siec hnyangx nyei ndortv naanc nyei jauv fai ndo wuov kouv naanc nyei jauv nor, zungv gaengh gorngv taux mbuo mv bung. Zinh ziangh haiz fin-saeng gorngv taux haaix bung naaic gorngv naaic se COVID nyei jauv nor se zeiz dongh naaic nor. Naaiv mv baac benx yietc norm dongh ndo wuov daaih fin-saeng mbuo tengx dau lorqc. Liuz aengx mbuo buatc yietc nyungc se lengc jeiv nyei njaaux jaav nyei guanh naaic, mv gunv ninh mingh taux haaix naaic kungx zoux lunc caeqv lunc wuov nyungc nyei jauv hnangv naaic nor. Mv baac njaaux longx nyei, njaaux horpc nyei jauv naaic mbuo maaih gorn maaih baengx nyei mingh oc, maaih gorn maaih baengx maaih yietv maaih nyeic nyei mingh. Mv baac njaaux jaav mv deix nor ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo mv gunv ninh mbuo mingh taux haaix, caeqv mbaaix taux haaix, caeqv mbaaix ninh mbuo yaac mv gunv coqv wuov coqv naaiv. Hnangv naaic nor naaiv se gorngv naaiv nyungc mienh fai naaiv nyungc nyei janx fai naaiv nyungc guanh bieqc taux mbuo nyei laangz fai nor mbuo oix zuqc, da'yietv mbuo zuqc mbungh longx aqv oc. Hnangv naaic nor. Hnangv nor a'jang ei yunh hnyangx fin-saeng duqv guangc jienv nyei waac-naaic oc. Hnangv naaic nor fin-saeng mbuo, buo dauh fin-saeng duqv haiz deix fai, yie fuqv fin-saeng mbuo. Ndo wuov gorngv taux ninh mbuo gorngv maiv zuqc nyei jauv se ndo wuov, Yesu daaih daaih, Yesu daaih benx yietc dauh m'sieqv dorn. Naaiv za'gengh jaav haic orqc. Ziouv Yesu, Ging-Sou mv gorngv taux gorngv Ziouv Yesu oix daaih benx yietc dauh m'sieqv dorn. Ziouv Yesu se ninh daaih nyei ziangh hoc, ndo wuov ninh gengh lungh ndiev mienh hiuv nzengc, benx nzatc mbui nqa'haav laai wuov zanc zuangx lungh ndiev mienh zungv duqv hiuv nzengc, zungv duqv buatc Ziouv Yesu. Ninh ndo wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv, gorngv ninh guaih bingx jienv daaih yiem norm dorngx liuz benx dauh m'sieqv dorn naaic, maiv oc. Ndo wuov, weic hiuv duqv gorngv ndo wuov zuangx lungh ndiev mienh zungv oix duqv buatc Ziouv Yesu, oix duqv haiz nzatc mbui. Ninh daaih ziangh hoc maiv dauh hiuv. Ziouv Yesu ndo wuov nyei zaih ziangh hoc maiv deix hiuv, mv baac yietv ninh daaih wuov zanc nor, ndo wuov mbuo hiuv nzengc aqv. Yiem wuov Matv^taai 24 zaang gorngv taux hnangv nor, maaih mienh oix singx gorngv Yesu daaih daqv, daaih yiem wuov, daaih yiem naaiv, heuc mbuo maiv dungx sienx, maiv dungx muangx. Mv zeiz naaiv benx jaav nyei Yesu nor, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ninh mbuo maaih deix gorngv ninh mbuo benx Yesu, ndo wuov, ninh mbuo ganh benx Yesu aqv. Se dongh mv dorh janx muangx naaiv, dongh ninh ganh gorngv ninh benx Yesu naaiv. Ndo wuov, mv zeiz oc, naaiv se jaav se hnangv nor. Ganh dauh fin-saeng ni, guv liemh fin-saeng mbuo duqv muangx deix haiz deix hnangv haaix nor oix tengx jienv jaax deix oc, porv mengh deix oc. Za'gengh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov, se gorngv zien nyei benx Ziouv Yesu nyei kuv fienx nor, gunv taux nqa'haav laai nyei hnoi naaic, mbuo horpc zuqc Ging-Sou njaaux mbuo horpc zuqc gunv jorm hnyouv, gunv ging hnyouv mbungh jienv zuov mbuo nyei Ziouv aengx daaih. Se gorngv ndo wuov hnangv ih zanc naaic jaav nyei jauv nor, ndo wuov mbuo yietv haiz liuz mbuo oix mingh naaic hnangv nyei, mbuo zungv guangc Tin-Hungh nyei gong naaiv. Doix Ging-Sou nyei fai mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv mangc gaax oc. Liuz se dongh meih mbuo lengc jeiv nyei dongh meih mbuo mingh jiez gorn hoqc naaiv nyungc jaav nyei jauv, bieqc naaiv nyungc jaav nyei leiz nyei gorn mi'aqv, bieqc taux naaiv mbuo jauv mi'aqv, jiez gorn mingh aqv wuov nyungc. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu doix Ging-Sou nyei fai? Ziouv Yesu a'hneiv mbuo mingh bieqc naaic nyei fai? Ziouv Yesu gorngv jienv mengh mengh nyei, nqa'haav laai nyei ziangh hoc maaih camv nyei oix cuotv daaih gorngv ninh dongh Giduc aqv, ninh dongh Giduc aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo maiv dungx muangx, maiv dungx sienx. Naaiv aengx bieqc taux jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov, zuqc duqv za'gengh Ziouv Yesu daaih wuov zanc nor, mv maaih yietc dauh mv hiuv aqv. Sienx nyei mienh a'hneiv njien-youh nyei duqv Ziouv Yesu daaih. Mv sienx nyei mienh, mv bangc Ziouv Yesu nyei mienh fai sienx jaav nyei mienh, sienx dorngc nyei mienh, ninh mbuo liemh zeih hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh heiv sic, buangh ndortv naanc nyei jauv, buangh zuqc dingc zuiz nyei jauv. Naaiv ninh mbuo zuqc jangx taux naaiv liuz, mienh muoz-doic aac, maiv dungx sienx naaic jaav nyei jauv, maiv maaih gorn-baengx, maiv maaih gorn-ndoqv nyei jauv. Ging-Sou maiv maaih yietc norm dorngx dengv taux gorngv Yesu benx sieqv dorn. Yie gorngv taux naaiv mbuo zungv gaux mi'aqv, mbuo zungv haiz gaux jiex ndaangc gorngv naaiv benx jaav nyei jauv, benx nduov, benx Saadaan nyei bou nduov mbuo dorngc jauv nqa'haav zungv zuqc dingc zuiz nyei nyungc orqc. Hnangv naaiv gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Oc, laengz zingh oc. Hnangv nor zanc-zanc fin-saeng aac, aengx maaih deix nyungc aengx taan deix oc, yiem naaiv bun mbuo mienh muoz. Yie mv baac daaih gorngv taux naaic wuov, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo zuqc sienx zuqc nyei. Mbuo baac guangc haaix mienv naaic, mbuo guangc haaix ong-taaix naaic, mbuo sienx Tin-Hungh naaic zuqc sienx zuqc. Da'faanh ninh gorngv haaix mbuo hnangv wuov, ninh mv gorngv nyei mbuo mv duqv nzaaux daaih gorngv. Haaix joux Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv daaih yiem Ging-Sou mbuo mv bieqc hnyouv nor mbuo lorz zien. Mv zeiz gorngv ei mbuo bieqc hnyouv lorqc ziouc mingh zipv jaav nyei jauv. Daaih gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv nor sienx, hnangv nor sienx. Yie mbuo mv haih hnangv nor. Haaix joux yie mbuo mv hiuv nor yie mbuo lorz zien nor gauh horpc. Mv zeiz gorngv naaic jauv naaic njaaux duqv yaauc. M'dauh fin-saeng naaic guai, yie mbuo mv longc haaix dauh guai yiem deix jauv. Yie mbuo, yie yaac haiz camv yaac buatc wuov, yie mbuo yiem Meiv Guoqv yie mbuo norm jiu-baang gorngv taux Independent Baptist naaic se wuov bungx nqoi fai sueih youh nyei jiu-baang. Yie mbuo nyei jiu-baang ih zanc benx sueih youh nyei jiu-baang. Yie mbuo mv longc haaix dauh gunv. Wuov maaih jauv, maaih deix ninh mbuo longc wuov fin-saeng yaac longc m'jangc dorn, m'jangc longc m'jangc. Ninh mbuo lorz buatc daaih nor, ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz nor, yie mbuo mv jauv zanc ninh mbuo biaux cuotv, ninh mbuo m'jauv mingh gorngv m'jangc longc m'jangc yaac. Ninh zoux hlo gunv mbuo, mbuo gamh nziex mv gorngv ninh, cingx ninh zoux. Ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo dorh wuov yiemc Ging-Sou, Matv^taai Sou 13 zaang 29 gorngv taux Ndeic-Ziouv gorngv, mv dungx baeng nzauh heix liemh mbiauh baeng zuqc. Ninh mbuo gorngv mbuo mv haih dingc haaix dauh zuiz. Gorngv mbuo haaix dauh hnangv nor nor mbuo baeng zuqc, haaix dauh mbuo baeng zuqc, zorpc jienv baeng daaih nor, mbuo baeng mv zuqc. Gorngv sueih binc ninh mbuo m'deix ganh buangh Tin-Hungh duqv, mbuo ih zanc mv dungx baeng, baeng nor nzeix baeng dorngc. Ninh mbuo mv jauv naaic, ninh mbuo hnangv nor njaaux. Mbuo hnamv daaih mv deix Ging-Sou naaiv, mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh hnangv nor njaaux mbuo. Gorngv heuc mbuo Ndeic-Ziouv gorngv mv dungx baeng nzeix liemh mbiauh baeng zuqc. Yie hnamv daaih mbuo gorngv mienh jangc longc jangc njaaux jaav naaic zungv, mbuo zungv hiuv duqv nyei. Hnangv nor haih gamh nziex ninh nyei, haih gamh nziex gorngv baeng zuqc ninh nyei. Yie gorngv dien naaiv hnangv wuov deix mienh muoz yaac hnamv jienv nduov, hnamv mangc gaax liuz, fin-saeng mbuo yietc zungv tengx, yaac tengx jaa. Yie gorngv mbuo naaiv ndaangc. Wuov Ging-Sou nyei gorn-ndoqv oc, dongh gorngv wuov, mv jauv mienh naaic wuov dorngc se yiem Matv^taai 24 zaang da'feix yiemc. Yesu gorngv, oix zuqc faix fim oc, mv dungx bun haaix dauh nduov meih mbuo. Weic zuqc maaih camv dauh oix daaih gorngv ninh mbuo benx Giduc, daaih taux daaih, ninh mbuo oix nduov meih mbuo mingh dorngc jauv nor. Liuz aeqv, yiem Matv^taai 24 zaang 30 yiemc gorngv taux Yesu za'gengh daaih nyei ziangh hoc, Yesu gengh daaih nyei ziangh hoc gorngv taux, yie koi maiv duqv mienh nyei Ging-Sou, za'naaic ih hnoi koi mv cuotv mienh nyei waac. Mv baac ninh gorngv wuov taux norm ziangh hoc dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, oix maaih, wuov, maaih ziangh hoc hinc cuotv nyei guaax lungh. Liuz aeqv, dauh dauh lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh, dongh wuov nzauh nyei wuov deix wuov, ziouc duqv buatc Yesu yiem gu'nguaaic wuov mbuonx njiec. Liuz buangv nzengc wuov hatc maaz caux njang-laangc, maaih njang-laangc buangv nzengc lungh. Hnangv naaic, liuz zuangx fin-mienh yaac duqv biomv nzatc caux jienv daaih, daaih gapv yietc zungv lungh ndiev mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih wuov, yiem gorqv-gorqv lungh ndiev, yiem wuov bung lungh ndiev caux jomc wuov bung lungh ndiev, Hnangv naaic, Yesu daaih naaic gengh norm-norm guoqv, dauh dauh mienh duqv buatc nzengc mi'aqv. Mv zeiz gorngv bingx jienv huaav Janx-Kaeqv deic-bung bieqc daaih jiex muangx naaic, mv zeiz oc. Mbuo mangc naaiv Matv^taai 24 zaang Yesu gorngv ndaangc mi'aqv. Dongh mv deix jauv naaiv benx jangx-hoc mbuo cing taux gorngv Yesu aav lamh daaih weic zuqc maaih mv deix jaav nyei mienh cuotv daaih nduov mbuo ndaangc Yesu gengh daaih wuov. Laengz zingh oc, laengz zingh. Nor mienh muoz mbuo duqv muangx deix, mbuo duqv haiz deix oc, ziex nyungc nyei jauv mbuo zuqc, da'yietv mbuo zuqc hiuv Ging-Sou. Mbuo zuqc zanc-zanc doqc Ging-Sou nor mbuo ziouc mv zuqc nduov. Se gorngv mbuo lueic mv doqc Ging-Sou nor mbuo haaix nyungc daaih taux yiem YouTube fai yiem Facebook fai ih jaax hnoi gengh orqc ba'laqc jaav camv jiex ndaangc mingh orqc. Se gorngv mbuo mv za'gengh nitv fatv Tin-Hungh fai zanc-zanc doqc Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou nor, ninh mbuo njaaux jaav bun mbuo mv baac mbuo zungv maiv hiuv nyei hnangv naaic nor. Hnangv nor mbuo zuqc jienh nyei oc, jienh nyei doqc Ging-Sou, jienh nyei hoqc hiuv Ging-Sou nor mbuo ziouc maiv haih zuqc nduov. Aengx buatc taux yietc nyungc gorngv gauh camv aengx wuov deix mienh dongh ninh mbuo zipv naaiv deix jaav nyei, dongh ninh mbuo yiem hnangv orqc, lengc jeiv yiem Taiv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv fai dongh m'deix mienh m'deix bieiv dongh ninh mbuo zipv m'deix da'yietv mbuo hnamv daaih m'deix naaic, dongh gauh camv mbuo buatc ninh mbuo wuov deix dorh nyaanh daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo oix longc nyaanh weic zuqc ninh mbuo mv zeiz oix hiuv duqv yietc njoux en nyei jauv. Wuov deix dorh nyaanh daaih guaengx bun ninh mbuo buatc nyaanh nor m'zing hlo, mv gunv tin-dorngh, mv gunv faaux tin-dorngh la'guaih zipv aqv. Fai maaih deix yiem jiu-baang daaih oix nzaeng zoux hlo fai maaih guanh daaih nduov ninh daaih bun deix qaqv nor, ninh mbuo ziouc borngz jienv cuotv zipv jienv naaiv deix jaav nyei jauv bieqc. Hnangv naaiv ninh mbuo buatc taux naaiv deix nyungc zeiv, nyungc zeiv jiex norm dorngx se maaih naaiv nyungc mienh cingx daaih aengx zipv waaic, hiuv duqv dorngc hiuv duqv waaic mv baac ninh mbuo daaih mv gunv aengx zipv, zipv daaih taux jiu-baang daaih aengx ceix waaic jiu-baang camv haic. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo oix zuqc zanc-zanc oc mbungh jienv oc. Hnangv naaiv nor, nyei fin-saeng aengx mingh aengx maaih ganh kang, aengx maaih ganh nyungc nyei fai dongh jaav nyei jauv dongh yiem taux Janx-Zei bung dongh cuotv liuz naaic, aengx maaih ganh kang dongh mbuo njaaux bieqc taux mbuo fai mbuo oix zuqc mbungh nyei fai maaih deix haaix nyungc dongh naaiv naaic zien fai jaav fai dongh mbuo zuqc mbungh fai oc. Ndau wuov lengc jeiv nyei dongh taux naaiv ndau wuov duqv zuov deix dorn-nang fai Tin-Hungh nernh jiex nyei Ziouv naaiv nor, ndau wuov gauh camv naaiv ninh mbuo longc wuov ndau Facebook fai ninh mbuo zorqv mbuo bieqc benx doic mingh hoqc nor, se gorngv mienh muoz doic yietv buatc mienh zipv mbuo, zorqv baeng mbuo bieqc guanh hoqc Ging-Sou nor, mbuo buatc mv zeiz mbuo nyei, mv zeiz dongh ndau wuov mbuo sienx naaiv jauv nor, tov mbuox mienh muoz gorngv ndau wuov mbuo oix zuqc nzeih koic oc. Mbuo oix zuqc ganh oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei guanh hnangv naaic. Liuz aengx jiex mingh nor, lengc jeiv yiem naaiv bung nor ninh mbuo duqv bieqc mingh hoqc nor ninh mbuo gorngv se mv deix COVID baengc naaiv oc, naaiv se dongh wuov deix 7 hnyangx nyei zeqc naanc wuov naaiv duqv 2 hnyangx, jiex daaih 2 hnyangx lengh aqv nor, naaic doix Ging-Sou nyei fai oc. Tov fin-saeng porv mengh deix. Dongh wuov Laauc Yaangh Sou wuov deix 7 hnyangx nyei zeqc naanc nyei fai? Tov fin-saeng tengx porv mengh muonc bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv dongh ninh mbuo bieqc mingh gan dorngc zuqc naaiv jauv mienh nyei, bun ninh mbuo haih duqv haiz liuz mangc ga'naaiv yiem Ging-Sou nyei fai? Naaic deix dongh Ging-Sou deix zeqc naanc fai mv zeiz hnangv nor. Hnangv fin-saeng gorngv daaih ndorm-ndorm dongh m'deix guanh naaic dongh baeng mbuo bieqc jaav leiz gorngv ndau คริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ fai a'jang fin-saeng gorngv heuc haaix norm guanh naaic lorqc. Ndutv zuov zeih dorn-nang nor, yie mangc wuov Ging-Sou nor ninh gorngv Tin-Hungh nernh jiex nyei Ziouv naaic. M'deix guanh yaac fih hnangv nyei yiem naaiv orqc, dongh ninh mbuo zanc-zanc dongh mbuo mv hiuv duqv jiex nyei janx. Mienh muoz, se gorngv mbuo daaih mv hiuv duqv jiex nyei janx, dongh ninh mbuo yiem la'guaih baeng mbuo bieqc naaic, mbuo gunv laaix jienv gorngv naaic daaih jaav nyei oc. Naaic daaih jaav nyei jauv dongh ninh mbuo jaav nyei, dongh mbuo zuqc simv orqc, mv zeiz ndorm-ndorm heuc ga'ningv ga'ningv nyei heuc mbuo bieqc caux ninh mbuo muangx Ging-Sou. Bieqc bieqc nor ninh daaih gorngv hnyouv lorqc lorqc nyei njaaux jienv mingh. Hnangv nor mbuo zuqc simv oc. Naaiv kang nor mienh muoz mbuo ganh oix zuqc simv liuz aqv, dongh mbuo haih hiuv nyei, se gorngv hiuv dongh mbuo oix bieqc mingh muangx nyei naaic, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorn hiuv duqv baengx deix nyei nyuoqc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc daaih bieqc nzengc, haaix nyungc daaih zipv nzengc aqv, haaix norm guanh bieqc benx ziex ziepc norm guanh, 20 norm guanh, ziangh baeqv guanh yaac bieqc nzengc. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc simv oc, simv mangc gaax haaix norm guanh dongh mbuo hiuv duqv, mv hiuv duqv nor mbuo oix zuqc zaah longx aqv. Hnangv naaic a'jang hnyangx fin-saeng naaic nyei gorngv taux COVID nyei jauv benx 7 hnyangx siouc kouv nyei camv qangx fai, Yaac Fuqv fin-saeng aac. Mbuo sienx gorngv nduov 4 hnyangx nyei siouc kouv nyei qangx naaic ei nduov, mbuo mbaih yiem Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv gorngv nduov, Yesu oix zuqc zipv mbuo Giduc mienh nduov faaux gu'nguaaic lungh mingh, liuz maaih nduov cingx daaih maaih 4 hnyangx nyei naanc zingh. Maaih 4 hnyangx nyei naanc zingh nduov, liuz aeqv, nduov Yesu daaih gunv lungh ndiev 1000 hnyangx. Hnangv naaic nor Yesu mv gaengh daaih, mv gaengh daaih zipv Giduc mienh mingh yiem tin-dorngh ndaangc nor, mv gaengh haih taux benx 4 hnyangx nyei naaic domh naanc zingh. Hnangv naaic nor mbuo funx gorngv, mbuo haih gorngv naaiv deix naanc zingh naaiv haih benx jangx-hoc bun cing taux fatv Yesu aav lamh daaih gorngv duqv nyei. Mbuo se dongh hnangv Yesu gorngv yiem nduov Matv^taai 24 zaang, gorngv taux gorngv ndaangc ninh oix daaih maaih nduov mbuo duqv haiz gorngv maaih mborqv domh jaax, maaih ngorc hnaangx, liuz maaih nduov naanc zingh nyei jauv, maaih ndau dongz la'haaix, dongh yiem Matv^taai 24 zaang Yesu gorngv. Mv baac yiem nduov Laauc Yaangh da'luoqc da'cietv zaang duqv gorngv taux wuov koi yienx, koi siec norm yienx nyei ziangh hoc, oix maaih nduov maaih siqv, maaih dorh jienv nduov wuon-baengc daaih la'haaix. Naaic se gorngv taux dongh wuov maaih mborqv domh jaax, maaih mienh daic yietc gouv nyei buo gouv. Deix naaic se maaih Ging-Sou gorngv taux nyei. Liuz aeqv, mbuo mv haih neqv jienv gorngv naaiv se dongh naaiv deix ih nzunc naaiv aqv, mbuo duqv maiv haih gorngv taux naaic weic zuqc wuov naaic se gorngv taux dongh wuov domh naanc zingh nyei ziangh hoc, se 4 hnyangx nyei ziangh hoc. Zuqc gorngv se benx naaic nor, wuov gorngv benx domh naanc zingh 4 hnyangx nor, mbuo sienx gorngv wuov Tin-Hungh zungv zipv mbuo jiu-baang faaux mingh yiem jienv gu'nguaaic, wuov caux Tin-Hungh yiem jienv aqv. Ndaangc 1000 hnyangx dongh Yesu daaih gunv lungh ndiev wuov. Hnangv naaic nor, mbuo mv haih gorngv gorngv benx naaic nyungc. Laengz zingh, laengz zingh oc. Hnangv fin-saeng duqv porv mengh duqv dorh Ging-Sou daaih gorngv, mbuo haih gorngv o, haih benx mingh duqv gorngv naaiv deix setv mueiz nyei hnoi mbuo zuqc mbungh longx aqv, weic zuqc mbuo buatc gorngv lungh ndiev gengh waaic, wuon-baengc cuotv daaih, maaih mborqv jaax orqc, ih zanc yaac maaih mborqv domh jaax, mborqv jaax nyei jauv hnamv daaih mv lauh njiec aengx haih maaih domh jaax fai? Nor bun cing gorngv naaiv deix setv mueiz nyei hnoi Yesu Giduc oix nzuonx daaih nyei da'nyeic nzunc nor fatv jienv daaih. Liuz Yesu Giduc hnangv mbuo gorngv nor, Yesu daaih da'nyeic nzunc mbuo norm-norm m'zing oix duqv buatc oc. Mv zeiz hnangv mingh bingx jienv yiem Zong-Guoqv mv zeiz oc, mienh muoz. Yesu daaih nyei ziangh hoc norm-norm m'zing oix duqv buatc Tin-Hungh nyei, ninh nyei baeng, ninh nyei maaih orqc, mbuo mbui haic liuz haic mbuo yietc zungv dauh dauh duqv buatc orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor liuz aengx jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo mv haih gorngv gorngv o naaiv deix COVID nyei qangx se benx 4 hnyangx nyei naanc zingh, mv haih hnangv naaic nor gorngv nor. Mv baac naaiv deix caamx mbuo haih buatc gorngv benx yietc nyungc ziangh hoc yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi Yesu oix nzuonx daaih fatv jienv mingh aqv. Hnangv nor ga'liemh fin-saeng ni aengx maaih deix nyungc dengv deix naaiv fai jaa deix oc. Wuov jaav nyei jauv naaic ninh mbuo maiv zeiz zunh kuv fienx, ninh mbuo yaac nzengc mingh lorz dongh wuov sienx nyei mienh oix nduov naaic deix. Da'faanh haaix dauh sienx fim gauh mau deix, hnyouv gauh heng deix, maiv njiec nzungh, maiv gaengh maaih duqv njiec nzungh ndo nyei yiem Ziouv Yesu wuov deix, benx Yesu nyei mienh nyei mv baac za'gengh duqv wuov sienx fim mau haih wungx mbienv deix, ninh mbuo hungh heiv nyei mingh lorz nduov deix. Naaiv doix yiemc Ging-Sou yiem Matv^taai 24 zaang 24 yiemc gorngv, weic zuqc maaih mienh gorngv ninh mbuo zoux Giduc, mv baac jaav nyei, naaiv doix jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv wuov orqc, jaav nyei Giduc daaih nduov mbuo. Aengx maaih jaav douc waac mienh oix cuotv daaih. Ninh mbuo zoux domh jangx-hoc mbuoqc horngh nyei sic nduov mienh. Se gorngv haih nduov duqv zuqc nor, ninh mbuo oix liemh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh nduov dongh naaiv aqv. Ninh mbuo nyei za'eix, ninh mbuo nyei jaav nyei jauv, jaav nyei hnamv se oix nduov dongh wuov sienx nyei mienh, Tin-Hungh zungv, Ziouv Yesu zungv daic liuz aqv, duqv Ziouv Yesu maaiz nzuonx daaih wuov deix ninh mbuo hnamv jienv oix nduov deix. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih da'faanv jaav nyei jauv nor, mv zeiz mv buatc ninh mbuo mingh zunh kuv fienx oc. Mingh mv sienx nyei mienh aeqv, ninh mbuo mv mingh lorqc, ninh mbuo mingh nduov dongh wuov sienx daaih, dongh ninh mbuo haih nduov duqv zuqc nyei deix. Hnangv naaiv zuqc faix fim oc, mienh muoz-doic aac. Dongh wuov mbuo sienx daaih, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc sienx longx, sienx taux daauh, nqa'haav mbuo cingx daaih maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac gorngv mbuo sienx gau mbuo aengx mingh jaav mingh naaic, nqa'haav mbuo ndortv naanc nor orqc. Naaiv mbuo naaiv oc. Ndortv naanc eix leiz se ndortv deic nyuoqc oc, mienh muoz. Ndortv naanc se ndortv deic nyuoqc hnangv nor. Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv bieqc tin-dorngh aqv, mv baac mv dungx bun naaiv deix jaav nyei jauv orqc daaih nduov mbuo taux nqa'haav laai piatv tin-dorngh guoqv. Hnangv jang kuh ninh fin-zorng saeng gorngv nor, gengh gorngv duqv horngc aqv. Se gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv gorngv ninh mbuo zunh nyei jauv longx haic, ninh mbuo horpc zuqc mingh lorz mv gaengh sienx nyei wuov deix orqc, liuz aeqv, mv gaengh sienx nyei wuov deix aeqv, mingh zunh kuv fienx caux mv deix, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo kungx mingh nduov sienx Yesu mienh naaiv deix, naaiv Saadaan daaih nduov meih mbuo hnangv naaic nor. Mv dungx bun Saadaan daaih nduov meih mbuo oc. Hnangv naaic nor gengh oix zuqc mbungh longx setv mueiz nyei hnoi orqc, gengh oix zuqc mbungh longx, mv dungx bun mbuo nyei mbuox yiem ziangh maengc daan aengx zuqc aengx zuqc sortv guangc. Se gorngv mbuo zuqc naaiv deix jaav nyei jauv aengx nduov mbuo hnangv naaic nor, mbuo gengh oix zuqc mbungh longx orqc, weic zuqc naaiv deix jaav nyei jauv naaic jangx cuotv daaih fai mbuo dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh yiem Yesu Giduc cuotv seix daaih njaaux taux ih jaax hnoi 2000 lengh hnyangx, mbuo sienx daaih lauh ndaauv, sienx daaih nyei gorn-ndoqv, sienx daaih nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo horpc zuqc nanv wuonv aqv. Mv zeiz aengx bun haaix dauh lov fai baamh mienh hnangv aengx daaih wakv zuqc mbuo dorh deix dien naaiv jauv daaih, dorh guaih la'guaih zorqv deix naaiv daaih, o, maa^naa bingx jienv nyei maa^naa daaih nduov mbuo fai, o, Yesu benx sieqv dorn yiem Zong Guoqv, bun naaiv deix jauv zuqc nduov meih mbuo naaic gengh tov zuiz, mbuo gengh ba'laqc, mv gorngv mv ziouc haic gorngv dangv ziqc zuiz, mbuo gengh ba'laqc nor haic hnangv naaiv nor. Mv dungx bun mienh nduov, mv dungx bun naaiv deix jaav nduov liuz, mv dungx bun Saadaan nduov zuqc mbuo. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tengx jienv mbuo, dongh mbuo yiem jienv nyei gorn, yiem jienv nyei guanh fai yiem jienv nyei, dongh mbuo sienx nyei jiu-baang gunv yiem longx, hoqc longx, nanv wuonv Ging-Sou. Hnangv naaiv nor, dongh mbuo hoqc hiuv mv dungx bun nduov. Hnangv naaiv fin-saeng aengx tengx jaa deix dengv deix orqc, naaiv kangx faix orqc, hnangv naaiv nor. Koi dangh maiv oc, zanc-zanc fin-saeng. Yie hnamv saeng aengx maaih camv nyei fai dangh? Yie jaa joux ndau wuov, ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo, dongh mbuo hiuv deix mv zien mv jaav nyei wuov nor, wuov dauh mienh hungh hec bieqc hnyouv ninh mbuo, mbuo zuqc mbungh norm dorngx nyei. Mbuo hiuv yaac mv hiuv dingc, mbuo ganh mv zaah toux Ging-Sou liuz nor, muangx ninh mbuo gorngv hnangv nyei. Muangx mv deix mienh gorngv hnangv. Wuov Matv^taai Sou da'5 zaang, da'4, da'7, tov zuiz, da'7 zaang 15 yiemc ninh gorngv, nqa'haav liuz ninh gorngv, ninh mbuo beih zaangc se hnangv ba'gi yungh nor, mv baac ninh mbuo hnyouv hnangv hieh juv nor ciouv wuov. Mbuo ganh mangc, mbuo ganh zuqc hiuv gorngv ninh mbuo naaic mv zeiz daaih longx. Ninh mbuo naaic daaih ciouv hnangv, daaih cunv hnangv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh gorngv mbuo se mv deix jauv mbuo ganh tong nyei fai mv tong, mbuo ganh yaac mv hiuv aqv nor, ninh mbuo hungh hec nduov, ninh mbuo hungh hec bieqc aqv, mbuo zieqv mv duqv ninh mbuo naaic hnangv haaix nor haaix dauh nyei. Liuz nor mbuo mbungh longc jienv nor mbuo mbungh deix jauv. Yie gorngv se taux wuov tengx mbuo mbungh hnangv lorqc. Ninh mbuo daaih naaic, ninh mbuo gaam gorx, ninh mbuo zoux hnyouv longx, zoux nzueic nyei jauv, mbuo mv hiuv deix oc, mv hiuv deix nor ninh mbuo hungh hec nduov. Za'gengh norm nyungc zeiv hnangv. Wuov ndau wuov yiem yie mbuo Meiv Guoqv nor, wuov ndau wuov kuv jangx doqc ziangx, wuov ndau wuov college wuov, wuov jauv mienh lunx mienh wuov, ziex dorh naaic ศาสนา Mormon naaic ninh mbuo mingh nduov m'guanh, mingh nduov m'guanh kuv jangx doqc ziangx college, ninh ganh kuv jangx lorz haaix nyungc yaac lorz mv gaengh duqv, dorng jaa yaac maaih deix mv dorng, maaih deix se dorng jienv lorqc, bangc naaiv bangc wuov, ninh mbuo deix dengv lorz dorngx bangc nor, ninh mbuo hungh hec mingh nduov. Naaiv mbuo mangc diuc jauv, se gorngv mbuo ganh hiuv mv zien nor, hungh hec mienh nduov mbuo niaa. Mbuo ganh hiuv duqv zien nor, mienh nduov mbuo mv zuqc. Yie gorngv deix mbuo naaiv ndaangc. Liuz nor ndau wuov, laah dangh ndau wuov, yie hnamv daaih dau deix ndui ndiangx nyei waac mbuo naaiv, fin-saeng aengx maaih naaic fai ndau wuov zuqc daaih yaac fuqv fin-saeng aengx maaih ndau wuov ninh maaih deix tip nqa'haav, maaih deix gorngv deix njaaux nyei. Fin-saeng aengx maaih deix nyungc, aengx maaih deix nyungc tip nqa'haav laai fai, yie fai? Yie hnamv daaih nor yie mv maaih weic zuqc wuov ga'naaiv, Sabatv hnoi wuov deix nor, mba'hnoi wuov gorngv cing fin-saeng mbuo gorngv naaic, naaic nyei se mba'naaiv. Fin-saeng mbuo bungx mv baac buangh deix jauv nyei. Naaic gaax fin-saeng mienh daaih, se gorngv fin-saeng maaih yietc kang nyei waac naaic aengx yie mbuo aengx dau, aengx maaih ganh kang waac naaic yie mbuo aengx dau fai, aengx maaih ganh jauv mienh nyei waac njaaux liuz yie mbuo aengx zuqc dau fai nor, nduov hitv dangh mbuo zuqc hiuv duqv mbungh deix ziangh hoc. Dangh haih jangx. Hnangv nor, fin-saeng yie ganh qiex buonc nor, ndau wuov weic zuqc hnangv gorngv fin-saeng nyei waac naaic gorngv COVID naaic zeiz ndau wuov siec hnyangx kouv naanc nyei jauv fai. Yie sienx gorngv ndau wuov haaix nyungc yaac zeiz yietv taux ziangh hoc nor, za'gengh zien nyei cuotv nyei nor, mbuo mv maaih waac naaic, mv maaih waac naaic. Hnangv jaax gorngv Yesu daaih ziangh hoc nor, mbuo mv zuqc gorngv maiv waac naaic gorngv naaic zeiz Yesu fai mv zeiz Yesu. Mienh hiuv nzengc. Mv deix naaiv, kungx kungx maaih waac naaic zien fai zeiz nyei fai mv zeiz fai, naaiv zien fai mv zeiz fai, jaav nyei jaav nor dorh deix ga'naaiv daaih, dorh deix sic daaih bun mbuo, corng bun mbuo hnamv gorngv mbuo haih gan pien, ninh mbuo haih maaih deix ga'naaiv tipv jaav nyei jauv bieqc nor, hnangv naaic nor. Se gorngv zien nyei taux, hnangv gorngv jangx nor, fin-saeng gorngv sienx nyei mienh duqv zipv ndaangc liuz se daaih 4 hnyangx se daaih taux, kouv naaic 4 hnyangx se daaih taux. Yietv taux ziangh hoc nor mbuo hiuv nzengc. Mv maaih haaix dauh gorngv oc, naaiv zeiz loh, naaiv se COVID naaiv se zeiz aqv. Bieqc naaiv zeiz ndau wuov taux ndortv naaic ziangh hoc aqv. Naaiv ninh mbuo hungh hec jiez gorn yie mbuo Taiv deic mv baac da'hnangv naaic nor, ninh mbuo norm baav jiu-baang ninh mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv se haaix gorngv buatc deix haaix jangx jiez gorn nor fai, yie hnamv daaih yiem Ging-Sou cuotv nyei sic naaiv za'gengh zien cuotv naaiv, mv maaih waac naaic, hiuv aqv, hinc njang nzengc nyungc. Hnangv nor, ndau wuov yunh hiaang maaih deix ga'naaiv tipv nqa'haav nyei fai? Laengz zingh se gorngv ndau wuov maaih ziangh hoc nor se naaic taux ninh mbuo gorngv ndau wuov mbuo sienx gan naaiv longc wuov leiz-baaix hnoi buoqc zaangc Ziouv naaic se mbuo guangc ziepc diuh lingc nyei, dongh wuov guangc Dingh Gong Hnoi wuov diuh lingc. Ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov วันสะบาโต ndau wuov orqc, สะบาโต hnoi wuov orqc. Hnangv nor norm dorngx naaiv hnamv daaih yaac fuqv fin-saeng tengx dau duqv nyei, hnamv daaih weic haaix diuc gorngv waac naaic nor, weic haaix diuc mbuo mv zeiz leiz-baaix yiem ndau wuov leiz-baaix luoqc wuov muonz, leiz-baaix luoqc wuov hnoi, mbuo zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix hnoi mv hnoi, buoqc zaangc yiem leiz-baaix hnoi mv hnoi, วันอาทิตย์. Naaiv jauv dongh jiez gorn njaaux mienh gorngv heuc mbuo zoux leiz-baaix ndau wuov, leiz-baaix luoqc se benx ndau wuov, ninh mbuo heuc Seventh Day Adventist, benx ndau wuov zoux leiz-baaix. Ninh mbuo funx da'cietv hnoi se benx ndau wuov Dingh Gong Hnoi. Ei jienv ndau wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau da'cietv hnoi benx Dingh Gong Hnoi. Liuz ei jienv Yiutai Mienh gorngv da'cietv hnoi benx Dingh Gong Hnoi se benx wuov leiz-baaix luoqc. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix longc leiz-baaix luoqc zoux leiz-baaix hnangv mbuo Yiutai Mienh nor. Mv baac mbuo Giduc Mienh mbuo zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix hnoi se weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc panh nangh yiem wuov leiz-baaix hnoi. Hnangv naaic mbuo se daaih dingc longc leiz-baaix hnoi buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu hingh jiex daic, duqv panh nangh daaih. Hnangv naaic ndau wuov Baulo yaac duqv mbuox Ti^mo^tai, mbuox Ko^lin^to jiu-baang gorngv heuc daauh norm hnoi, yiem leiz-baaix hnoi heuc mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, heuc mbuo fongc horc nyaanh gapv nyaanh daaih ndau wuov mingh zuov jienv ninh daaih nyei ziangh hoc, ndau wuov duqv bun ninh, dengv ninh mingh zunh kuv fienx naaiv haic. Hnangv nor mbuo se daaih ei jienv naaic, ndau wuov longc leiz-baaix hoic. Hnangv nor yiem mv kang nor hnamv daaih mbuo bun dauh dongh naaiv duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei liuz hnamv daaih mv zuqc gorngv camv fai camv dauh gorngv nyei se yaac fuqv fin-saeng duqv porv mengh liuz hnangv nor. Hnangv nor se hnangv nor dangh ih hnoi fin-saeng mangc gaax, dangh nqa'haav aengx maaih hnyouv nor aengx mbenc jienv deix nqa'haav dangh liuz norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih aengx buangh taux wuov dongh mbuo jiex daaih wuov nzunc oc, wuov yaac fuqv fin-saeng duqv mbenc jienv gorngv taux njaaux jaav nyei oc, yiem aengx maaih ziex guanh nyei liuz hnangv nor nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo mangc gaax dongh wuov yaac fuqv fin-saeng aengx mbenc daaih nyei dongh mbuo oix zuqc simv oc, yiem naaiv njaaux jaav nyei guanh, dongh ging mv deix nor ging guanh hlo nyei, yaac jangv nyei, yaac zanx nyei nor, hnangv nor nor dangh mbuo mbenc dangh oix bun wuov yaac fuqv fin-saeng tov jiu tong deix jienv oc. Laengz zingh dorc goiv oc, dorc goiv duqv yiem Alaska wuov duqv tengx fiev daaih mbuox gorngv wuov dauh dorc heuc dorc hnyungv nor, wuov dorc goiv duqv fiev heuc daaih gorngv wuov dauh dorc heuc dorc Yienc Zoi nor oc. Hnangv naaiv nor, nor dorc goiv aengx tov mborqv deix dien gorngv dorc Yienc Zoi naaic ninh mbuo yiem haaix norm saengv, yiem haaix norm jiu-baang fai nor, tov dorc goiv aengx mborqv deix dien nzaangc daaih bun yie mbuo hiuv deix dien oc. Gorngv taux a'jang mbuo duqv daux gaux weic oc Yienc Zoi dorc nyei m'jangc dorn dongh mingh caux Ziouv Tin-Hungh oc, yiem yaac wuov hnangv naaiv nor duqv nzuonx tin-dorngh hnangv nor. Laengz zingh dorc goiv oc. Hnangv nor dorc goiv aengx mborqv deix dien nzaangc daaih bun yie mbuo. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mingh mangc gaax, maaih deix haaix nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc juangc jienv mbungh. Norm daaih hnyangx-saeng maaih dorngx naaic nyei baeqc nor, mv baac yietc diuc njaaux jaav leiz nyei jauv ndongc wuov yie oix bun mbuo mangc se dongh njaaux gorngv maiv zuqc daux gaux nyiemc zuiz wuov jauv. Se ndongc wuov naaiv jauv, ninh zien-zien ninh mbuo maaih mbuox nyei, mbuo hungh hec, bun mbuo Iu-Mienh nor mbuo hungh hec ndongc wuov zieqv ninh mbuo se hungh hec jangx se gorngv njaaux, dongh ninh mbuo njaaux gorngv heuc maiv zuqc daux gaux nyiemc zuiz wuov jauv nor, bun mbuo haih gauh ndongc wuov zieqv duqv deix ninh mbuo nqaengc nyei wuov nyungc dorngx oc. Ninh mbuo nyei mbuox nor heuc ndongc wuov kuv fienx nyei haengh douh nor, ei se gorngv faan daaih benx mienh, mv hiuv duqv mbuo faan daaih benx mienh yaac fai. Mv baac ndongc wuov ei janx nyei mbuox gorngv heuc Good News Mission, Good News Mission. Ndongc wuov se gorngv mbuo faan daaih benx wuov mbuo mienh waac nor se kuv fienx nyei haengh douh. Naaiv jauv ninh mbuo liepc duqv siang aengx liepc duqv norm gorn daaih zunh kuv fienx bun mienh lunx mienh nor, ninh mbuo heuc International Youth Fellowship. Faan benx mienh waac se daaih gorngv wuov benx mienh lunx mienh, zuangx guoqv nyei mienh lunx mienh jiu tong doic. Zuangx guoqv nyei mienh lunx mienh jiu tong doic. Se weic oix ndongc wuov zunh kuv fienx mingh bun mienh lunx mienh ndongc wuov yiem horqc dorngh, yiem ndongc wuov domh horqc dorngh, fai bun mienh lunx mienh daaih gapv zunv, weic zuqc mienh lunx mienh oix haiz nyungc njaaux nor, ndongc wuov njaaux ninh mbuo daaih ninh mbuo gengh haiz horpc ninh mbuo nyei hnyouv nor, ninh mbuo mienh lunx mienh gengh gan naaiv nyungc njaaux camv nyei. Ninh nyei bieiv heuc ndongc wuov Orqv Su Park, Orqv Su Park. Ndongc wuov hnamv daaih ndongc wuov maaih jienv fangx nyei oc, dongh dauh ong aqv, Orqv Su Park. Naaiv se yiem Korea Deic-Bung fai yiem Han Deic-Bung fai yiem เกาหลี Deic-Bung. Mangc deix ninh nyei jauv-louc aqv, ninh jiez gorn bieqc hnyouv taux ninh sienx nyei gorn-ndoqv taux njoux en nyei jauv yiem 1962 wuov hnyangx. Liuz aeqv, ninh ziouc jiez gorn njaaux yaac liepc jiu-baang ei ninh nyei sienx fim. Maaih jiu-baang gan ninh 350 norm gormx lungh ndiev, norm fingx-fingx mienh gormx lungh ndiev naaiv maaih gan ninh. Yiem 2001 wuov hnyangx ninh aengx liepc norm mienh lunx mienh nyei wuic heuc International Youth Fellowship, se faan benx mienh waac gorngv zuangx guoqv mienh lunx mienh nyei jiu tong gorn hnangv nor. Ninh mbuo zoux nyei gong oc. Ninh mbuo zoux nyei gong aqv, fungx haengh douh cuotv guoqv mingh zunh ninh mbuo nyei kuv fienx, ninh mbuo sienx nyei fienx. Se dongh gorngv wuov mbuo naaiv duqv njoux mi'aqv, nduov wuov Yesu tengx mbuo guangc zuqc zuiz mi'aqv, mbuo zoux hnyouv zuiz yaac nduov wuov mv benx zuiz aqv wuov. Naaiv se nduov wuov ninh mbuo nyei njaaux oc. Da'nyeic, koi wuic yiem ziex norm deic-bung njaaux ninh mbuo nyei sienx fim, koi domh wuic, gengh koi wuic hlo haic. Mbuo hnoi maaih dauh mienh lunx mienh naaiv deic-bung a'louc heuc yie caux yie gorngv waac. Liuz aeqv, nqa'haav ninh ziouc nduov wuov gorngv camv nzunc nyei. Liuz ninh nqa'haav ninh ziouc mbuox yie gorngv, nduov wuov ninh oix fungx naaiv ninh mbuo nyei wuic bun yie mangc, mangc gaax yie caux jienv bieqc norm wuic fai nor. Se benx mbuo Iu-Mienh, mienh lunx mienh oc, yiem Saalorh heuc daaih. Naaiv nduov wuov ninh mbuo gengh koi yietc norm wuic hlo nyei daaih, mienh camv nyei, ziex baeqv mienh, ziepc mienh, yiem wuov domh nduov wuov kaeqv biauv hlo nyei dorngx daaih nduov wuov njaaux ninh mbuo nyei sienx fim. Liuz aeqv, yuoqc mienh, za'gengh yuoqc mienh camv nyei daaih juangc jienv mingh hoqc hnangv nor. Mienh lunx mienh naaiv, mbuo gengh cuotv nyaanh nzengc bun mbuo haih duqv bueix wuov domh kaeqv biauv la'haaix liuz aeqv, mbuo haih kuh yiem gorx, ziouc caux jienv mingh mangc hnangv nor. Da'faam maaih ninh mbuo zunh kuv fienx bun mienh lunx mienh yiem horqc dorngh, yiem domh horqc dorngh. Da'feix liepc guanh njaaux Ging-Sou yiem online oc. Naaiv se nduov wuov ninh mbuo nyei njaaux Ging-Sou guanh yiem naaiv nduov wuov mbuo ndongc Facebook guanh fai ni, ndongc wuov Zoom guanh fai ni, mv deix ninh mbuo zoux naaic. Da'hmz maaih ninh mbuo gapv nyaanh, fongc horc nyaanh zoux saeng-eix zornc leiz zinh. Gorngv benx Tin-Hungh nyei gong. Da'luoqc kuinx jiu-baang mienh daaih bieqc caux ninh mbuo gan ninh mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv se kungx kuinx wuov mbuo jiu-baang mienh wuov bung, dongh wuov sienx liuz Yesu deix, nduov gauh hungh hec kuinx, nduov maaih gorn-ndoqv, maaih deix sienx fim nyei jauv mv baac sienx fim maiv henv, naaiv gauh hungh hec dorh ninh mbuo. Ninh mbuo njaaux nyei leiz oc. Da'nyeic norm hoc dauh yaac gorngv taux ninh mbuo njaaux nyei leiz. Ninh mbuo njaaux gorngv, da'yietv ninh mbuo njaaux gorngv, mbuo duqv teix zuiz yiem ziepc nzaangc jaax sung dunh yunh nzengc mi'aqv. Ninh mbuo longc Hipv^lu Sou da'10 zaang 14 yiemc, Lomaa da'3 zaang 24 yiemc, liuz Lomaa da'6 zaang da'7 yiemc, 1 Bide da'2 zaang 24 yiemc, Yo^han 19 zaang 30 yiemc. Yiem mbuo goiv hnyouv zipv buoz sienx Yesu daaih, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv. Heuc wuov cing-nzengc nyei mienh. Ei jienv wuov Baulo gorngv taux mbuo, wuov Janx-Taiv waac heuc ธรรมิกชน, saint, Janx-America waac heuc saint, mbuo benx cing-nzengc mienh, mbuo maaih duqv benx cing-nzengc mienh aqv. Mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz caux jienv. Mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Maiv maaih zuiz aqv. Yiem naaic daaih, maiv gunv mbuo zoux zuiz zoux waaic yaac maiv zeiz zuiz aqv. Mbuo yaac maiv zuqc zoux haaix nyungc jaa weic bun mbuo maiv maaih zuiz. Sung nzengc aqv, dunh yunh nzengc aqv, Yesu zoux nyei gong. Maiv zuqc zoux haaix nyungc jaa daaih bun mbuo gorngv mbuo, nduov wuov bun mbuo oix zuqc aengx mingh ei Singx Lingh zoux nduov wuov simv zuiz simv waaic nyei sic, liuz aeqv, zoux gan Tin-Hungh nyei za'eix la'haaix naaic, mv zuqc zoux deix aqv. Mv daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz aeqv, nduov wuov, ninh mbuo longc Lomaa da'5 zaang da'1 yiemc, E^fe^so da'1 zaang da'3 taux da'7 yiemc, Ko^lo^si da'2 zaang da'10 yiemc. Mienh muoz haih mingh koi deix Ging-Sou mangc oc. Mv baac gorngv mbuo koi Ging-Sou mangc nor, ninh mbuo gengh haih longc Ging-Sou haic. Mbuo buatc hnangv jangx ninh mbuo gorngv nyei jauv zeiz nzengc nyungc. Hnangv jangx maiv dorngx dorngc nor, gengh hnangv deix Janx-Meigaa waac gorngv trick, benx เล่ห์กล nyei, benx Janx-Taiv waac gorngv เล่ห์กล, benx guv guaix haic nyei longc Ging-Sou nyei, aaux Ging-Sou, longc Ging-Sou daaih dengv ninh mbuo. Mv jauv mienh naaiv mangc daaih hnangv jangx doix Ging-Sou nyei nor, mv baac aengx muangx borqv jienv mingh nor, ninh mbuo gorngv, mbuo Yesu mienh maiv qiemx zuqc aengx daux gaux nyiemc zuiz aqv. Mv zuqc daux gaux nyiemc zuiz aqv, weic zuqc Ziouv Yesu teix mbuo nyei zuiz nzengc mi'aqv. Liemh jiex daaih nyei zuiz, ih zanc mbuo zoux jienv nyei zuiz, caux nqa'haav mbuo oix zoux nyei zuiz, dongh mbuo caux maaih maengc ziangh naaiv, dongh wuov ndaangc mbuo, zinh ndaangc mbuo zoux nyei zuiz wuov, Yesu teix nzengc aqv. Ih zanc mbuo hnoi-hnoi haih zoux nyei zuiz, Yesu yaac teix nzengc aqv. Liuz nqa'haav dongh yiem naaiv mingh haaix hingv mbuo mingh wuov douc wuov mv gaengh daic mbuo mingh zoux jienv mingh wuov douc wuov nor, Yesu yaac tengx ceix nzueic aqv. Hnangv naaic se gorngv Yesu mienh corc nyiemc zuiz nor, weic ninh mbuo maiv sienx fai mangc piex Yesu daic teix mbuo nyei zuiz nyei gong dunh yunh nzengc, ziouc maiv duqv njoux aqv. Weic ninh mbuo benx maiv sienx nyei mienh. Gorngv mbuo mv caux jienv mbuo sienx gorngv ndongc wuov, mbuo mv maaih zuiz aqv, mbuo corc aengx mingh nyiemc zuiz nyei nor, mbuo mangc piex Yesu zoux nyei gong. Hnangv naaic mbuo weic mv sienx nyei, benx mv sienx, mbuo mv duqv njoux nyungc. Dongh norm dorngx naaiv mbuo buatc taux gorngv ndongc wuov dorngc mi'aqv. Ndongc wuov funx gorngv ndongc wuov mbuo mv zuqc nyiemc zuiz, mbuo zuqc, mbuo buatc taux wuov da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv taux, se gorngv mbuo mv maaih zuiz, mbuo duqv gorngv-baeqc nduov ganh hnangv. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz, caux bioux nzengc mbuo. Yiem Ging-Sou yaac gorngv taux wuov, mbuo dorngc mingh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx, mbuo goiv hnyouv nzuonx mbuo zuqc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv nor. Yiem Ging-Sou camv nyei gorngv taux naaic. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv ndongc wuov mbuo mv zuqc nyiemc. Ndongc wuov, mbuo dorngc mbuo mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo daaih zuqc maaih gorngv, O, tov zuiz oc, yie dorngc meih aqv, yie gorngv dorngc meih. Mbuo Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, mbuo fih hnangv nyei, mbuo zuqc maaih. Gorngv mbuo gengh zieqv duqv mbuo dorngc, mbuo gengh maaih tov zuiz nyei, mv zeiz gorngv maiv tov zuiz, mv zeiz. Hnangv jiex daaih da'nyeic, ninh mbuo longc jienv nyei sou njaaux gorngv mbuo, ninh mbuo maaih sou oc, ninh mbuo benx ninh mbuo nyei sou, dongh wuov longc jienv nyei sou, dongh wuov ninh mbuo daaih njaaux wuov. Dongh buonv sou naaic njaaux gorngv mbuo Yesu mienh zoux dorngc se maiv heuc zuiz, se benx baamh baamh gen nyei leiz hnangv. Se Janx-Taiv waac gorngv benx อาชญากรรม ไม่ใช่บาป. Se ndongc wuov อาชญากรรม naaic se ndongc wuov mbuo dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo dorngc mienh, dorngc mienh hnangv. Mbuo zoux zuiz, mbuo zoux dorngc naaic, mbuo zoux dorngc naaic, mbuo se mv zeiz zuiz oc. Naaic se dorngc mienh hnangv, dorngc hungh jaa nyei leiz hnangv. Hnangv mbuo mingh daix mienh naaic, mbuo dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo dorngc mbuo daix dauh hnangv, se mv zeiz dorngc Tin-Hungh nyei aqv. Liuz, mv zeiz dorngc Tin-Hungh, maiv funx benx zuiz dorngc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh aqv, zoux hnyungv yaac mv dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac mv funx mbuo nyei zuiz aqv, maiv saauv taux mbuo nyei zuiz aqv. Ninh mbuo hnangv nor njaaux. Weic naaiv se ndongc wuov mv zeiz dorngc, ziqc zuiz dorngc Tin-Hungh, mv baac baamz baamh gen nyei leiz, baamz hungh jaa nyei leiz, benx อาชญากรรม, mv zeiz บาป. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Janx-Taiv waac oc, se weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv. Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor njaaux. Se gorngv mbuo mangc ninh mbuo njaaux mv kang nor, mbuo buatc gorngv ndongc wuov yiem Ging-Sou naaic maiv duqv bun nqoi gorngv zuiz caux ndongc wuov baamz ndongc wuov baamh mienh nyei leiz naaic ganh nyungc nyei aqv. Ging-Sou naaic mv maaih bun nqoi gorngv maaih บาป caux อาชญากรรม, Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Ging-Sou gorngv taux zuiz naaic benx zuiz aqv nyungc. Gorngv mbuo daix mienh naaic benx zuiz aqv, zuiz Tin-Hungh oc. Naaiv beiv hnangv ndongc wuov Ndaawitv Hungh Diex, ninh hienx U^li^yaa nyei auv, liuz ninh fungx U^li^yaa mingh mborqv jaax ciangv daic, weic bun U^li^yaa mingh daic. Nqa'haav Ndaawitv nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, Ndaawitv gorngv ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh oc. Yiem ndongc wuov Singx Nzung 51 zaang da'3 taux da'4 yiemc, yie zieqv duqv yie zoux dorngc nyei sic, yaac zanc-zanc jangx zuqc yie nyei zuiz. Yie baamz zuiz dorngc meih, kungx dorngc meih hnangv, yaac ziux meih buatc yie zoux orqv sic. Se gorngv mbuo gorngv taux Singx Nzung nor, ninh mbuo gorngv naaic benx loz-ngaengc buv. Wuov zanc mv gaengh, Yesu mv gaengh daaih. Mv baac ninh mbuo yaac longc loz-ngaengc buv daaih dengv ninh mbuo nyei jauv-louc nyei. Dangh mbuo haih duqv buatc taux gorngv ninh mbuo yaac dorh loz-ngaengc buv daaih dengv ninh mbuo nyei njaaux nyei jauv nyei. Hnangv naaic ninh mbuo ganh yaac mv doix diuc. Yiem Siang-Ngaengc Waac njaaux mbuo oc, hnangv yiem Da'yietv Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc nyiemc zuiz. Hnangv naaic mbuo se daaih gorngv nduov, liuz Yaagorpc Sou yaac gorngv heuc mbuo laanh zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laangc mbuo daux gaux weic baengc mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih nyiemc zuiz nyei, mv zeiz gorngv maiv dungx nyiemc zuiz oc. Hnangv nor, mv baac hitv dangh mbuo mangc ninh mbuo gorngv taux naaiv Da'yietv Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc nor, ninh mbuo ganh nyungc gorngv mengh oc. Jiex daaih da'faam ninh mbuo njaaux gorngv mbuo goiv ging, ninh mbuo goiv Ging-Sou nyei leiz oc. Ninh mbuo goiv Ging-Sou nyei eix leiz. Da'faam mbuo buatc ninh mbuo goiv Ging-Sou nyei eix leiz. Beiv hnangv yiem Yo^han da'8 zaang 11 yiemc, Yesu gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Naaiv se dongh Yesu mbuox wuov dauh janx-muangz, Faa^li^si Mienh, njaaux leiz nyei mienh zorqv dauh janx-muangz nor gorngv ninh benx hienx nqox nyei mienh, heuc Yesu dingc ninh nyei zuiz. Dorh jienv ninh daaih taux Yesu nza'hmien heuc Yesu dingc ninh nyei zuiz. Liuz Yesu gorngv mbuox mienh camv gorngv haaix dauh maaih zuiz dorh la'bieiv zong ndaangc. Ninh mbuo oix bun Yesu dorh la'bieiv zong dauh janx-muangz daic. Yesu ndoqv jienv ndau, la'bieiv ndau liuz gorngv haaix dauh maaih zuiz, bun wuov dauh jiez gorn dorh la'bieiv zong ndaangc. Liuz ninh mbuo mv gaamv dorh la'bieiv zong wuov dauh m'sieqv dorn liuz, nduov Yesu ziouc gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv nor. Dauh m'sieqv dorn naaic gaax Yesu, Meih ni mv dingc yie zuiz fai? Nor Yesu gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Ninh mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou daaih dengv gorngv ni, wuov dauh m'sieqv dorn naaic maiv maaih zuiz. Ninh maiv maaih zuiz aqv. Nduov Yesu se daaih mv dingc ninh nyei zuiz. Ninh mbuo hnangv nor njaaux. Nduov, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv maiv dingc zuiz naaic, eix leiz se Yesu maiv dorh la'bieiv zong ninh. Ei wuov Faa^li^si oix buatc Yesu zoux nyei. Yesu, Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei mienh baac baac oix dorh wuov dauh m'sieqv dorn daaih bun Yesu zoux dorngc nyei. Liuz ninh mbuo haih duqv dorh naaic daaih guaix Yesu. Mv baac nduov, Ziouv Yesu gorngv, Yie yaac mv dorh la'bieiv zong meih. Mv zeiz gorngv Ziouv Yesu naaic nduov mv funx gorngv ninh hienx nqox naaic benx zuiz. Ninh mbuo mv yiemc Ging-Sou daaih dengv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv longc nqa'haav wuov joux waac dongh Yesu gorngv, Yangh naaiv jiex meih maiv dungx aengx baamz zuiz oc joux waac. Ninh mbuo guangc naaic mingh, douc mingh. Ninh mbuo guangc Yesu gorngv, Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc wuov joux waac. Wuov douc ninh mbuo guangc mi'aqv. Ni, dongh naaic ninh mbuo aaux Ging-Sou nyei jauv naaic ninh mbuo hnangv nor aaux, zoux bun mbuo nduov bieqc hnyouv dorngc oc. Liuz ninh mbuo longc Ging-Sou yaac mv longc ei wuov context, mv longc ei wuov ginv joux waac hnangv, mv longc ei wuov yietc zungv nyei gouv dauh nyei, jauv-dauh nyei. Ninh mbuo se ginv joux waac daaih gorngv hnangv nor. Jiex daaih ninh mbuo aengx aaux Ging-Sou beiv hnangv nduov, ninh mbuo njaaux yiem online oc, njaaux yiem naaiv nduov online gorngv Mose faaux Sinai Mbong 40 hnoi 40 muonz, I^saa^laa^en Mienh zoux ngongh daaih baaix se maiv gaengh benx zuiz, weic zuqc maiv gaengh duqv 10 diuh lingc. Tin-Hungh maiv gaengh bun 10 diuh lingc Mose dorh jienv njiec daaih. Naaiv nduov ninh mbuo yiem ga'ndiev baaix ngongh naaic maiv gaengh dorngc. Liuz aeqv, nqa'haav Tin-Hungh bun 10 diuh lingc bun Mose yietc daaih nor, ninh mbuo mingh baaix ganh nyungc, baaix miuc-fangx naaic ziouc dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh se daaih daix I^saa^laa^en Mienh. Liuz aeqv, nzunc hnoi Mose oix zuqc siou gapv nyaanh gapv zinh daaih gomv nduov ndopv-liuh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh se daaih nduov maiv daix nduov I^saa^laa^en Mienh. Hnangv nor, hnangv naaic, nduov haaix dauh zoux zuiz oix zuqc gaanv gaanv nyei fongc horc ziec, ziouc maiv zuqc daic. Hnangv nor, liuz nduov ih zanc naaic Ziouv Yesu fongc horc ziec ninh ganh yaac mbuo mv zuqc daic, mbuo mv benx zuiz aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Naaiv se benx aaux Ging-Sou nyei jauv. Da'feix nyungc oc, ninh mbuo njaaux gorngv Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh se maiv maaih zuiz nyei mienh. Dongh corc sienx gorngv mbuo benx zuiz-mienh, corc oix zuqc nyiemc zuiz nyei mienh se maiv gaengh benx cing-nzengc mienh. Ninh maiv gorngv zaqc, mv baac maaih eix leiz gorngv ndo wuov, ninh mbuo naaic mv gorngv zaqc, mv baac maaih eix leiz gorngv ndo wuov, oix zuqc daaih sienx gan ninh mbuo nyei njaaux nyei jauv nyei aqv, se daaih benx cing-nzengc mienh aqv. Oix zuqc bieqc ninh mbuo se daaih benx cing-nzengc mienh. Se gorngv mbuo caux yiem jienv mbuo nyei loz-jiu-baang, mbuo bieqc mbuo nyei loz-jiu-baang nor, weic mbuo corc benx ndo wuov, wuov jauv dongh sienx gorngv mbuo benx zuiz-mienh wuov jauv. Naaiv corc aengx maaih nyiemc zuiz nyei jauv nor, mv gaengh benx cing-nzengc mienh. Hnangv nor, ganh norm jiu-baang mienh mv gaengh benx cing-nzengc mienh, benx ninh mbuo nyei mienh se benx cing-nzengc mienh. Naaiv se ndo wuov ninh mbuo njaaux nyei jauv oc. Ndo wuov, ninh mbuo njaaux, ninh mbuo njaaux gorngv ndo wuov da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv taux nyiemc zuiz maaih eix leiz se laengz zieqv gorngv mbuo zoux dorngc hnangv. Hnangv jangx gorngv nor benx a'jaa-gaam, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dorngc, weic zuqc mbuo mingh nimc mienh ga'naaiv fai mbuo mingh ndo wuov daix mienh fai mbuo mingh ndo wuov hienx mienh nyei auv fai naaiv benx mbuo zoux nyei jauv se mbuo nyiemc zuiz joux waac aeqv, se benx mbuo laengz gorngv mbuo duqv zoux dorngc hnangv. Mbuo gorngv ei mbuo zoux wuov hnangv. Ninh se ninh mbuo hnangv nor gorngv, maiv zeiz nyiemc gorngv mbuo maaih zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaic Ging-Sou da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc mv zeiz njaaux mbuo gorngv mbuo maaih zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo kungx oix zuqc saauv gorngv yie dorngc haaix nyungc, dorngc haaix nyungc hnangv, hnangv nor nyungc. Liuz weic zuqc mbuo benx, mbuo duqv ndutv zuiz nyei, mbuo benx cing-nzengc mienh nyei, mv zuqc aengx mingh gorngv mbuo benx zuiz-mienh nyei hnangv nor. Hnangv naaic se ninh mbuo aaux Ging-Sou daaih hnangv naaic longc oc. Liuz aeqv, ndo wuov, ninh mbuo zorqv Janx-Gikc waac daaih gorngv ndo wuov nyiemc zuiz joux waac, Janx-Gikc waac faan daaih gorngv ei mbuo zoux dorngc wuov. Mv baac ninh mbuo aengx bungx ndortv, weic zuqc yiem Janx-Gikc waac gorngv, se gorngv meih mbuo nyiemc meih mbuo nyei zuiz, se gorngv meih mbuo gorngv ei meih mbuo zoux dorngc wuov, ἀμαρτίας wuov, ἀμαρτία naaic se zuiz nyei. Gikc waac daaih gorngv zuiz nyei. Mv baac ninh mbuo zorqv zuiz joux waac guangc mingh, ninh mbuo gorngv zorngv ei jienv meih mbuo zoux dorngc wuov. Ninh mbuo gengh aaux Ging-Sou daaih longc maiv doix. Hnangv naaic mbuo sienx gorngv ndo wuov da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc wuov, mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zieqv duqv mbuo dorngc nyei jauv, mbuo duqv zoux haaix nyungc mingh, mbuo gengh gorngv ei jienv naaic mingh. Aeqv, gorngv naaic benx ziqc zuiz dorngc Tin-Hungh, ἀμαρτία nor, mbuo gengh duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei zuiz nyei aqv. Hnangv naaic daaih Ging-Sou daaih gengh gorngv mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, mv zeiz hnangv ninh mbuo aaux nor oc. Naaiv da'luoqc, ninh mbuo njaaux gorngv, se gorngv mbuo corc haiz mbuo maaih zuiz nor, bun cing mbuo maiv sienx gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz mi'aqv. Cing-nzengc mienh duqv bungx nqoi mi'aqv. Maiv horpc zuqc aengx haiz maaih zuiz. Zoux waaic yaac maiv haih benx zuiz aqv. Maiv haiz fungc, maiv haiz gox mbuo aqv. Gorngv mbuo wuonv hnyouv gorngv mbuo benx cing-nzengc mienh naaic, mbuo zoux waaic naaic mv haiz gorngv gox mbuo gorngv naaiv yie maaih zuiz nyei aqv. Hnangv nor, gorngv mbuo gengh bungx hnyouv, wuonv hnyouv sienx gorngv mbuo benx cing-nzengc mienh nor, mbuo zoux waaic naaic, mbuo zungv mv haiz fungc aqv. Mbuo zungv mv haiz mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zungv daaih hnamv mbuo nyei aqv. Yie haiz wuov dauh jauv ong ninh njaaux gorngv, beiv hnangv yie nyei dorn, ninh zoux waaic daaih zuqc janx zorqv bieqc loh mingh wuonx jienv loh. Nyei dorn naaic maiv haih gorngv mv benx nyei dorn, mv gunv ninh wuonx jienv loh ninh daaih benx nyei dorn. Maiv gunv ninh waaic ndongc haaix ninh daaih benx nyei dorn, maiv gunv ninh zuqc daic mingh zungv daaih benx nyei dorn fih hnangv nyei, daaih benx nyei nziaamv-saqv. Hnangv nor ninh daaih longc gorngv, fih hnangv nyei, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zoux waaic ndongc haaix, mbuo yaac daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv nor nyungc. Mbuo hnangv naaic zoux dorngc nyei mienh mv haiz gorngv wuov zuiz gox maaih zuiz fai maaih mv bun Saadaan longc mbuo zoux dorngc nyei jauv daaih gox mbuo gorngv mbuo maaih zuiz. Naaiv nyungc njaaux naaiv za'gengh zoux bun mbuo waaic haic nyei, za'gengh nduov mbuo mingh benx mienh waaic mienh. Se gorngv mbuo siangx zoux waaic daix mienh zoux zuiz, yaac mv haiz fongc, mv haiz gox mbuo, mingh hienx mienh auv yaac mv haiz gox mbuo nor, mbuo hnamv mangc gaax, dinh hnoi jiu-baang hnangv nor, dinh hnoi haaix dauh yaac mingh baamz zuiz. Yie mbuo yiem naaiv yaac haiz mienh gorngv nyei, mbuo naaiv daaih zuiz mienh, mbuo daaih cuotv seix daaih luic zuiz, luic zuiz hnangv. Naaiv deix mienh yaac duqv caux naaic jauv mienh dongh yiem Jiex Zei Guoqv njaaux gorngv mbuo mv zuqc nyiemc zuiz jauv mienh zoux doic. Liuz ih zanc ninh mbuo gengh hnangv nor longx. Ninh mbuo yaac gengh ndorm muonz mbuo nyei maengc gengh hnangv nor. Mingh hienx maaih jienv ganh nyei auv, mingh longc jienv ganh mienh nyei auv yaac daaih hnangv nor, maiv haih dorngc. Hnangv nor, guangc jienv ganh nyei auv, mingh longc nyei auv yaac maiv haih dorngc, haiz funx gorngv zuqc mi'aqv. Hnangv wuov, wuov hnoi maaih dauh fiev fienx daaih hemx jienv wuov, guangc jienv ganh nyei auv mingh longc mienh nyei auv daaih nduov caux zunh doz. Liuz corc se nduov wuov gorngv naaic ninh duqv hungh jaa nyei leiz nyei sou mi'aqv, nanv jienv aqv, ninh maiv gamh nziex haaix dauh aqv hnangv nor. Ninh mv dorngc haaix dauh aqv, mv haiz fungc aqv hnangv nyungc. Naaiv gengh nduov zoux bun mbuo gengh nduov njaaux mienh zoux waaic haic, njaaux mienh zoux zuiz liuz funx gorngv ganh corc cing-nzengc nyei, corc funx gorngv ganh mv dorngc Tin-Hungh naaiv gengh nduov mv benx longc yietc deix nyungc oc, mbuo mv haih zipv naaiv nyungc. Da'cietv, ninh mbuo njaaux gorngv se gorngv mbuo daux gaux gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, weic zuqc yie gorngv-baeqc nimc mienh nyei ga'naaiv, daix mienh, maaih hienx mienh nyei auv. Tov Ziouv guangc nyei zuiz. Mbuo hnangv naaic tov nor dorngc mi'aqv. Oix zuqc gorngv, Ziouv aac, yie se zuiz nyei buonv, zanc-zanc hnamv caux zoux waaic hnangv, zoux waaic maiv liuz. Naaiv ninh gorngv ninh benx zuiz nyei buonv, mv baac mv zeiz zuiz mienh. Aeqv, ninh hnamv nyei jauv caux zoux nyei jauv se zoux waaic hnangv. Ninh mbuo zuqc hnangv nor daux gaux. Mv dungx gorngv yie benx zuiz mienh, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Naaiv se hnangv deix zinh ndaangc Gnosticism njaaux nor, ninh mbuo gorngv nduov wuov mbuo zoux zuiz naaic benx mbuo nyei sin zoux, mv zeiz mbuo nyei lingh wuonh zoux. Mbuo nyei lingh wuonh naaic hnamv Tin-Hungh nyei, ziouc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac sin naaic corc yiem jienv zuiz nyei. Hnangv naaic zoux zuiz dauh lov naaic benx mbuo nyei sin zoux, mv zeiz lingh wuonh zoux, mv zeiz mbuo mv dauh mienh zoux mi'aqv. Mbuo mv dauh mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mv baac mbuo nyei sin naaic corc benx orqv sin, corc zoux zuiz nyei. Ninh mbuo hnangv nor njaaux oc. Naaiv ninh mbuo maeqv sin, yietc dauh mienh ninh mbuo maeqv benx i nyungc, maeqv sin caux maeqv nduov wuov lingh wuonh cuotv mingh. Nduov wuov yietv baamz zuiz nor mingh guaix sin hnangv nor. Nduov wuov ninh mbuo ganh maiv zuiz aqv nyungc. Se mingh hienx mienh mv zeiz ganh hienx, nyei sin mingh hienx, nyei ganh naaic benx cing-nzengc nyei mienh aqv. Naaiv gorngv hnangv nor njaaux benx Gnosticism dongh zinh ndaangc wuov Baulo nyei ziangh hoc wuov daaih maaih nyungc mienh nyei. Wuov benx za'gengh zoux waaic jiu-baang camv haic wuov nyungc. Hnangv nduov wuov da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang gorngv taux domh hieh youz hinc cuotv nyei ziangh hoc ninh nduov mienh mingh zoux waaic, zoux zuiz, maiv nyaiv, maiv hiuv duqv nyaiv nyei baamz zuiz wuov nyungc. Gengh dongh naaic aqv. Da'betv, ninh mbuo njaaux gorngv oix zuqc mbuoqc taaih zoux bieiv nyei mienh, taaih, ndongc taaih Ging-Sou nyei waac, cingx duqv benx cing-nzengc nyei mienh, maiv maaih zuiz. Dauh dauh oix zuqc gan jienv zoux bieiv nyei mienh njaaux nyei waac. Hnangv nor ninh mbuo gengh nduov wuov heuc mbuo taaih ginx zoux bieiv nyei mienh, taaih ginx ninh mbuo nyei nduov bieiv naaic ndongc taaih Ging-Sou, ndongc taaih gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac naaic zuqc muangx nzengc, ndongc muangx Ging-Sou. Hnangv nor gorngv, gengh nduov wuov benx, gengh benx jaav nyei, benx cult, cult, dongh wuov America waac gorngv cult fai jaav nyei bieiv naaic hnangv nor njaaux mienh, heuc mienh mbuoqc ninh mbuo, longc ninh mbuo, taaih ninh mbuo hnangv, mv zeiz heuc taaih Tin-Hungh, heuc taaih ninh mbuo. Hnangv naaic heuc mienh gan ninh mbuo. Da'juov, ninh mbuo njaaux gorngv mbuo duqv njoux, justification, janx waac gorngv duqv njoux mi'aqv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Caux mbuo hnoi-hnoi gan Singx Lingh dorh mbuo cing-nzengc fai sanctification naaic, m'daaih dongh wuov, m'daaih dongh wuov, dongh wuov kang aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv nduov justification se dongh wuov mbuo zipv mbuox Yesu, Tin-Hungh doqc gorngv mbuo benx nduov Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, mbuo benx nduov, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv njoux mi'aqv. Naaiv se dongh wuov zanc mbuo zipv mbuox Yesu wuov zeiz nyei. Mv baac da'nyeic kang nyei se sanctification naaic se benx nduov, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv, mv baac mbuo hnoi-hnoi oix zuqc gan Singx Lingh bun mbuo, tengx mbuo hingh jiex mbuo nyei apv eix, hingh jiex mbuo nyei nduov loz-maengc hnyouv hanc zoux nyei jauv naaic, mbuo qiemx zuqc kaux Singx Lingh tengx mbuo ndorm muonz nyei hingh jiex nyei, ndorm muonz nyei duqv njoux. Dongh mbuo caux se mv gaengh nyei tin-dorngh, mbuo ndorm muonz mbuo qiemx zuqc maaih sanctification, kaux Singx Lingh tengx mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mv baac ninh mbuo gorngv mv maaih i kang, maaih nduqc kang hnangv, justification caux sanctification naaic dongh wuov. Ninh mbuo gorngv hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv aengx maaih glorification, da'faam kang se mbuo duqv cuotv naaiv baamh gen mingh yiem caux Tin-Hungh benx dunh yunh nyei mienh, gengh cuotv zuqc naaiv, cuotv nzengc naaiv baamh gen mingh wuov zanc mbuo gengh benx wuov glorification, duqv njang-laangc, ndongc Tin-Hungh nyei njang-laangc aqv wuov. Naaiv benx da'faam kang mbuo maaih, mbuo sienx Ging-Sou nor maaih buo kang. Da'yietv kang mbuo duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz mi'aqv, ei mbuo zipv mbuox Yesu wuov duqv njoux mi'aqv, duqv mbuox yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh ziangh maengc daan aqv. Mv baac mbuo caux se mv gaengh duqv cuotv naaiv baamh gen, mbuo caux jienv naaiv baamh gen nyei, mbuo qiemx zuqc kaux Singx Lingh tengx mbuo ndorm muonz. Baulo njaaux mbuo gorngv heuc mv dungx gan apv eix, oix zuqc gan Singx Lingh. Singx Lingh nyei biouv se bun mbuo maaih baengh orn, maaih orn-lorqc. Gorngv mbuo gan apv eix nor, apv eix haih baeng mbuo mingh, wuov gunv mbuo. Naaiv mbuo qiemx zuqc oix zuqc kaux Singx Lingh dorh mbuo ndorm muonz, maaih sanctification benx da'nyeic kang, benx duqv njoux da'nyeic kang, se benx njoux ndorm muonz nyei duqv njoux. Mbuo aengx maaih da'faam kang duqv njoux se zuov taux mbuo cuotv naaiv baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem. Mbuo nyei, mbuo zuqc tiuv mingh goiv yienc mingh hnangv nzengc Tin-Hungh maaih njang-laangc wuov, mbuo heuc glorification. Mv baac ninh mbuo gorngv mv maaih naaic oc, daaih benx dongh wuov. Naaiv, ninh mbuo gorngv maaih glorification, ninh mbuo maiv hiuv ninh mbuo gorngv, mv baac ninh mbuo gorngv justification caux sanctification daaih dongh wuov nor oc. Hnangv naaic, ninh mbuo gorngv jienv mingh gorngv maiv zuqc aengx zoux haaix nyungc benx cing-nzengc, weic tengx mbuo benx cing-nzengc mienh. Maiv zuqc aengx zoux haaix nyungc jaa, mbuo m'daaih cing-nzengc mi'aqv. Dongh aah loc zoux dorngc wuov dauh se mbuo nyei zuiz nyei sin zoux hnangv, mv zeiz mbuo. Weic zuqc mbuo maiv maaih zuiz aqv, yietc zungv leiz-latc guangc nzengc mi'aqv, bungx ndortv mi'aqv. Yesu daaih taux yietc zungv leiz-latc guangc nzengc mi'aqv. Mbuo mv zuqc zoux leiz-latc nyei nouh aqv. Hnangv nor zoux gorngv oc. Naaiv gengh doix haic Gnosticism njaaux nyei waac, dongh wuov zanc Baulo yiem nyei ziangh hoc wuov, jauv mienh nyei njaaux nyei jauv, ziouc lunc jiu-baang. Ih zanc aengx maaih wuov dauh Gau^li ong, nduov Janx-Hanc ong daaih aengx njaaux hnangv nor. Da'10, ninh mbuo gunv jienv bieqc ninh mbuo nyei mienh yaac longc za'eix tiuv ninh mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo heuc gorngv, mbuo gorngv Janx-Taiv waac gorngv ล้างสมอง wuov, nzaaux m'nqorngv-famv nyei za'eix. Ninh mbuo oix zuqc hoqc taux nduov wuov hoqc longc m'nqorngv-famv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih sou njaaux taux mbuo hnangv nor hoqc longc m'nqorngv-famv. Eix leiz se nduov wuov วิธีการใช้สมอง eix leiz se nduov wuov mbuo oix zuqc hoqc taux hnangv nor longc m'nqorngv-famv. Naaic ninh mbuo heuc mbuo zuqc tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Mv buonv sou naaiv, ninh mbuo za'gengh haaix dauh hoqc liuz naaiv, naaiv gengh tiuv ninh mbuo hnyouv, tiuv ninh mbuo m'nqorngv-famv hnamv nyei jauv. Liuz hnoi nor mbuo aqc duqv mv haih porv mengh bun ninh mbuo mengh baeqc. Nqa'haav mv haih dorh ninh mbuo nzuonx, gengh aqc haic nyei. Haaix dauh bieqc naaiv mingh nor, tiuv liuz m'nqorngv-famv nor gengh aqc haic nyei. aengx hoqc kang nor, ninh mbuo aengx hoqc gorngv hnyouv hnamv nyei lungh ndiev, โลกแห่งความคิด. Gorngv hnyouv hnamv nyei lungh ndiev. Nduov mbuo zuqc haih hiuv duqv corngh, haih duqv hnamv, haih hiuv duqv nduov hnamv siang, oix zuqc hnamv siang, oix zuqc nduov โลกของจิต, ninh mbuo oix zuqc hoqc deix sou. Naaiv deix hoqc nyei sou naaiv mbenc daaih bun gan ninh mbuo nyei mienh oix zuqc hoqc, hoqc jienv yietc kang yietc kang nyei faaux. Naaiv gengh nzaaux m'nqorngv-famv nyei waac. Yaac dingc bun ninh mbuo nyei mienh oix zuqc maaih, maaiz haaix nyungc cie, dingc ninh gengh gunv ninh mbuo nyei mienh nyei. Maaiz haaix nyungc cie yaac oix zuqc muangx ninh mbuo zuqc bieiv nyei mienh. Ginv haaix nyungc sou doqc, bieqc domh horqc dorngh meih mbuo zuqc ginv doqc haaix nyungc jauv, haaix nyungc jauv naaic zuqc muangx ninh mbuo zuqc bieiv nyei mienh. Zoux haaix nyungc gong, ginv gong zoux, zoux haaix nyungc gong naaic mbuo zuqc muangx mbuo zuqc bieiv nyei mienh paaiv. Yiem nyei dorngx horpc zuqc yiem haaix, ei ninh mbuo paaiv. Liuz aeqv, fai bun ninh mbuo buatc nyei jauv hnangv nor naaic gengh gunv nzengc mbuo nyei nyungc. Mbuo ganh maiv maaih, mbuo hnamv nyei jauv zuqc muangx bieiv. 11, ninh mbuo dorh jiu-baang nyei jauv daaih zorpc jienv saeng-eix nyei jauv zoux. Ninh mbuo kuinx mienh fongc horc hniev nyei, liuz dorh nyaanh mingh zornc leiz-zinh, benx business nyei jauv, zornc leiz-zinh nyei jauv. Ninh mbuox ninh mbuo gorngv, naaiv aqv, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Heuc ninh mbuo maiv haih mingh gan, bieqc ganh nyungc jiu-baang, muangx ninh mbuo ganh nyungc jiu-baang, zuqc yiem mbuo ganh nyei jiu-baang hnangv. Ninh mbuo hnangv nor njaaux. Mbuo buatc taux gorngv naaiv gengh mbuo, gengh se gorngv mbuo duqv bieqc mingh nor gengh aqc duqv maiv haih cuotv nyungc, haic nyei. Mv baac maaih deix duqv cuotv daaih, maaih deix ninh mbuo gengh hiuv duqv gorngv naaiv dorngc aqv, ninh mbuo gengh biaux cuotv daaih se daaih gorngv bun mbuo muangx hnangv nor aqv. Se benx yietc dauh fin-saeng dongh wuov ninh jiu-baang mienh duqv bieqc mingh caux jienv wuov deix hoqc liuz aqv, liuz aqv biaux cuotv daaih, ninh duqv zaah ninh mbuo, ninh duqv buatc taux hnangv nor yiem Saint Lawrence yiem Jiex Taiv Bung, wuov ninh mbuo koi wuic yiem Jiex Taiv Bung camv nzunc nyei liuz, yiem Saint Lawrence liuz gengh maaih wuov Janx-Taiv, Janx, mienh lunx mienh nor bieqc ninh mbuo camv nyei. Liuz mbuo Việt Nam mienh yaac mingh naaic hoqc, Việt Nam mienh yaac mingh naaic hoqc. Yie buov buangh dauh youz nor ninh duqv mingh hoqc liuz ninh duqv bun naaiv dauh jauv ong njaaux nyei jauv, zunh doz jauv bun yie mangc YouTube, yie daaih hiuv duqv haiz deix jauv. Việt Nam nyei mienh muoz oc. Ih zanc naaiv ninh yaac mv mingh aqv lorqc, mv baac wuov zanc ninh mingh oc. Ninh mbuo nyei za'eix lorz mienh gan ninh mbuo oc. Ninh mbuo lorz sienx nyei mienh, jiu-baang mienh, dongh maiv maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv wuonv deix. Maaih deix yaac sienx Tin-Hungh weic oix duqv fuqv. Maaih deix sienx Tin-Hungh oix bun Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei baengc longx. Haaix deix naaiv nduov mv maaih gorn-ndoqv longx aqv. Mv oix hoqc Ging-Sou aqv. Nduov mv maaih Ging-Sou gorn-ndoqv nor ninh mbuo haih gorngv, ninh gorngv ninh mbuo haih daux gaux weic haih zoux wuov zoux naaiv, haih benx maaih butv-zoih la'haaix nor, mv deix mienh hungh hec ninh gan ninh mbuo nor. Ninh mbuo maaih za'eix dongh wuov haih zorn-zinh zorn nyaanh haaix nor, nduov mv deix mienh dongh wuov sienx Yesu weic oix duqv fuqv mv deix mienh naaiv, weic oix duqv zorc baengc mv deix mienh naaiv hungh hec ninh gan ninh mbuo. Jiex daaih ninh mbuo lorz dongh jiu-baang maiv zipv nyei mienh weic ndortv yietc zuiz nyei mienh nyei bieiv. Ninh mbuo oix naaic gaax, meih sienx Tin-Hungh daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv, mbu'haaix lauh aqv? O, yie sienx Tin-Hungh daaih duqv 20 hnyangx, 15 hnyangx aqv. Zoux haaix nyungc meih sienx fim maiv henv, ndorpc lorqc nyei? Meih nduov aengx hnangv nor mingh zoux daaih zoux dorngc, zoux bun mienh dingc meih nyei zuiz daaih mv duqv zoux gong. Mienh ninh mbuo zuqc hnyouv maiv zipv meih. dingc meih nyei zuiz. Gengh niaa, mbuo naaiv mbuo mv duqv zoux Tin-Hungh gong, mbuo ndorpc lorqc nyei. Mbuo naaiv mienh, mbuo mienh dingc mbuo gorngv mbuo benx mienh waaic mienh, mv puix zoux Tin-Hungh gong. Nduov wuov, ninh ziouc gorngv, weic zuqc meih maiv bieqc hnyouv taux njoux en nyei jauv nor maah! Meih corc laaic duqv gorngv meih maaih zuiz nyei, meih zoux dorngc, meih zoux bun mienh dingc meih nyei zuiz nyei. Meih daaih caux yie mbuo maah! Yie mbuo naaiv, nduov wuov, mbuo zoux sienx liuz Yesu naaiv, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh aqv, mbuo zoux haaix nyungc yaac maiv dorngc aqv. Daaih caux yie mbuo, yie mbuo bun meih duqv zoux bieiv, meih haih duqv henv. O, hneiv oc. Hnangv naaiv mienh jiu-baang maiv longc yie, yie mingh hienx auv, yie zanc naaiv meih maaih mbuo zipv yie naaiv, yie mv maaih zuiz aqv, yie duqv zoux gong aqv nor, ziouc a'hneiv gan ninh mbuo nyungc. Liuz dongh naaiv ndortv njiec zuiz nyei mienh naaiv bieqc mingh gan ninh mbuo liuz, duqv zoux bieiv, aengx duqv da'nqaang daaih maaih mienh zipv, maaih mienh taaih aqv, benx ninh mbuo jauv taaih aqv nyungc, ziouc mingh caux ninh mbuo, ziouc da'nqaang daaih ceux jiu-baang aqv, da'nqaang daaih ceux mbuo nyei jiu-baang aqv. Se naaic benx naaic jauv mienh orqc. Jiex mingh ndortv nzueic zuiz nyei mienh oix zuqc, oix duqv, mborqv dorngc mingh, oix duqv kuh yiem hnyouv nyei mienh ziouc mingh caux ninh mbuo. Ninh mbuo haih lorz Ging-Sou daaih dengv ninh mbuo zoux nyei jauv, bun ninh mbuo hnyouv kuh yiem, ziouc njien-youh nyei zoux zuiz, yaac maiv funx dorngc Tin-Hungh aqv. Naaiv ninh mbuo ziouc duqv mienh gorngv, O, mbuo maiv zuiz, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo zoux nyei jauv maiv dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh mv longc mbuo zuiz aqv, Tin-Hungh mv saauv mbuo zuiz aqv, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo zuiz aqv. O, gengh kuh yiem hnyouv haic aqv, buatc jaav baamz zuiz aqv nyungc. Baengh orn nyei baamz zuiz jiex muonz aqv nor. Hnangv maaih dauh mienh daux gaux, Tov Tin-Hungh bun jienv yie baengh orn nyei baamz zuiz jiex muonz nor, ninh mbuo gengh duqv baengh orn nyei baamz zuiz jiex muonz aqv. Jiex daaih aqv, oix hnangv haaix nor simv, oix hnangv haaix nor simv naaiv njaaux jaav nyei jauv. Da'yietv aqv, benx mbuo jiu-baang mienh gox jiu-baang nyei mienh nyei gong oc. Yie duqv haiz maaih nzunc nor maaih mienh fiev fienx mingh hemx fin-saeng die gorngv, meih mv maaih leiz gorngv haaix dauh njaaux jaav. Meih mv maaih leiz dingc gorngv haaix dauh njaaux zien njaaux jaav. Mv zeiz meih nyei gong, benx Tin-Hungh nyei gong nor. Yie gorngv daaih lov naaic gengh mv duqv doqc Ging-Sou. Weic haaix diuc? Weic zuqc Baulo mbuox gorngv jiu-baang mienh gox nyei gong oix zuqc mangc ba'gi yungh, oix zuqc mangc, oix zuqc tengx dorh jienv ba'gi yungh, dorh jienv ba'gi yungh zieqv gorngv nduov hieh juv daaih ngaatc jiu-baang naaic, benx jiu-baang mienh gox nyei gong nyei aqv. Mv zeiz gorngv nduov benx fin-saeng nyei gong nyei aqv. Mv zeiz gorngv nduov mbuo maiv leiz bun Tin-Hungh ganh zoux nor, mv zeiz nyei aqv. Ninh wuov mbuo mangc Gong-Zoh Ging-Sou da'20 zaang 28 taux 30 yiemc. Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Baulo caux wuov E^fe^so jiu-baang mienh gox gorngv nyei aqv, heuc ninh mbuo, ninh mbuo daaih gapv zunv liuz Baulo oix leih ninh mbuo. Baulo hnangv nor jaax waac gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Ninh oix bun wuov jiu-baang mienh gox dongh benx wuov fin-saeng goux jiu-baang wuov. Jiu-baang mienh gox caux fin-saeng douz jauv mienh, douz deix mienh, benx bishop goux mangc jiu-baang douz deix mienh aqv. Meih mbuo nyei gong naaic zuqc goux ninh mbuo, goux meih mbuo nyei yungh nyei aqv. Hnangv nduov Ziouv Yesu goux, benx longx nyei goux ba'gi yungh nor, liuz hnangv ba'gi yungh, Ziouv goux ba'gi yungh nor. 29 yiemc gorngv, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo nyei gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Njaaux leiz nyei mienh naaic, Baulo beiv ninh mbuo benx hieh juv. Liuz aeqv, ninh mbuo maiv nyaangc mbuo nyei ba'gi yungh se mbuo nyei jiu-baang mienh nyei. Ninh mbuo oix daaih nduov, daaih ngaatc jiu-baang mienh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix zuqc maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu mienh mingh gan ni. Dorh Ging-Sou nyei aaux jaav daaih nduov mienh mingh gan ninh mbuo liuz zuqc zuiz hnangv nor yaac benx mbuo jiu-baang mienh gox nyei gong. Oix zuqc goux mangc ba'gi yungh, oix zuqc tengx jienv ba'gi yungh, dangv jienv bun wuov hieh juv daaih ngaatc mbuo nyei ba'gi yungh. Naaiv benx jiu-baang mienh gox nyei gong. Oix zuqc mbuox jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv haaix jauv jaav, za'gengh gaamv duqv siev maengc nyei. Mv zeiz gorngv wuov maiv gaamv gorngv, maiv gaamv gorngv nor, wuov mbuo mv haih njoux mbuo nyei jiu-baang mienh nyei. Jiex daaih oix zuqc njaaux Ging-Sou jiu-baang mienh maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv wuonv, weic bun ninh mbuo maiv zuqc ndortv mingh dorngc oc. Naaiv mbuo mangc Da'yietv Ti^mo^tai da'feix zaang da'yietv, da'nyeic mingh taux da'luoqc yiemc. Mbuo doqc jienv mingh za'gengh da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Mv baac yie duqv zorqv naaiv da'yietv da'nyeic yiemc taux da'luoqc yiemc oc. Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo nyei sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Hnangv jangx mbuo haiz wuov deix waac naaic benx yiem mienv daaih, benx la'hlopv nyei mienv, njaaux mienh zoux la'hlopv liuz mv funx benx zuiz wuov oc. Gengh nduov yiem mienv daaih, muangx mienv nduov ninh mbuo, yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh longc gorngv-baeqc nyei waac nduov, weic zuqc ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hlieqv naqv daic mi'aqv. Ninh mbuo laangh fim naaic gengh maiv zieqv duqv gorngv ninh mbuo maaih zuiz aqv. Ninh mbuo zoux waaic ndongc haaix yaac hnangv ninh mbuo hnyouv naaic daic mi'aqv, buov hlieqv naqv daic mi'aqv, mv haiz gorngv benx zuiz aqv. Mv jauv mienh naaiv aqv, ninh mbuo dongh gorngv mv zuqc daux gaux nyiemc zuiz naaic, ninh mbuo nyei hnyouv naaic gengh naqv daic mi'aqv, mv haiz hnyouv fungc aqv, zoux waaic ndongc haaix mv haiz fungc aqv, mv haiz dorngc Tin-Hungh aqv nyungc, mv haiz zuqc gorngv, Tov zuiz aqv, Tin-Hungh aac, yie dorngc meih, mv haiz zuqc gorngv naaic nyungc. Se gorngv meih zorqv naaiv deix jauv mbuox gorx-youz mbuo, meih ziouc zoux Giduc Yesu nyei kuv bou, yaac maaih meih sienx nyei zien leiz caux meih gan nyei kuv doz-leiz yungz ganh nyei lingh wuonh. Ni, mbuo zuqc yungz mbuo jiu-baang nyei lingh wuonh caux yungz mbuo ganh nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc benx kuv bou, gorngv naaiv deix njaaux jaav nyei jauv mbuox mbuo nyei jiu-baang, porv mengh bun ninh mbuo gorngv hnangv haaix nor dorngc. Liuz mbuo ziouc daaih benx ziepc zuoqv nyei kuv bou nyei. Se gorngv mbuo mv gaamv beu mbuo nyei jiu-baang mienh nor, mbuo mv zeiz ziepc zuoqv nyei kuv bou. Liuz mbuo benx wuov douh ganh nyei mienh fai douh maengc cuotv nyei mienh fai zaangv mbuo ganh nyei mengh dauh, mv oix maaih win-wangv nyei mienh nor, mbuo mv haih njoux mv duqv mbuo jiu-baang mienh nyei. Naaiv mbuo gengh oix zuqc ngaengc souv wuonv yiem zien leiz, maiv gunv mbuo zuqc daic fai mbuo zuqc mienh nzorng, fai mbuo duqv ziangh weic zien leiz, beu mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo benx kuv bou, benx nduov ziepc zuoqv nyei kuv bou. Ok, hnangv nor oc, nduov gorngv deix mbuo naaiv oc, bun mbuo hiuv daaih gorngv, nduov mbuo dongh biei nyei mienh, Tin-Hungh jiu gong bun mbuo liuc leiz. Nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo aengx daaih mangc taux yietc guanh oc, gorngv maiv zuqc daux gaux nyiemc zuiz aqv. Hnangv nor mienh muoz mbuo yiem naaiv nyei mienh oc, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv nyei mienh, dongh mbuo haiz naaiv guanh yiem Laauh deic oc, dongh yie duqv hiuv duqv haiz nyei se yiem Laauh deic, Janx-Zei Guoqv yaac maaih oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, mbuo oix zuqc simv nqoi naaiv deix guanh oc, dongh ninh mbuo njaaux bieqc taux mbuo nyei guoqv, bieqc taux mbuo nyei jiu-baang, mbuo oix zuqc simv oc. Mv oix bun mbuo taux setv mueiz nyei hnoi mbuo jiez gorn sienx longx, mv baac taux setv mueiz nyei hnoi mbuo piatv naaiv deix oc, njoux en piatv zien leiz, weic zuqc naaiv deix mienh nduov mbuo yiem Laauh deic yaac zuqc nduov nyei aqv, yiem Janx-Zei Guoqv yaac zuqc nduov nyei aqv oc. Ninh mbuo yaac a'hneiv nyei orn-lorqc nyei caux jienv mingh gan naaiv deix guanh. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc simv longx oc, simv nqoi mbungh longx. Hnangv naaiv nor, Guv Liemh fin-saeng aac, maaih deix hnyungv oix jaa dengv deix orqc, fai mbuox mienh mbungh mbungh deix naaiv guanh orqc. O laengz zingh nduov Yaac Fuqv fin-saeng tengx porv mengh longx gau nduov gorngv taux naaic deix jaav nyei jauv, ninh mbuo nyei za'eix hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei mau nyei dorngx, ninh mbuo cuotv Ging-Sou nyei eix leiz hnangv haaix nor. Yie se gorngv diqv dien dongh wuov mv nyiemc mv zuqc, ninh mbuo gorngv mv zuqc nyiemc zuiz naaic hnangv. Hnangv naaic nor, ei mbuo bieqc hnyouv nor se gorngv ninh mbuo gorngv sienx liuz, ih naaic daaih mv zuqc nyiemc zuiz nor, mbuo oix daix mienh yaac duqv nyei ni orqc, oix hienx auv yaac duqv, oix pienx mienh, oix maaic ndie-biouv zoux haaix nyungc yaac bieqc hnyouv nor duqv nzengc mi'aqv ni orqc. Liuz mbuo hnangv naaiv zoux yaac benx mbuo nyei sin zoux hnangv, mv zeiz lingh wuonh aqv. Mv baac yie gorngv taux dongh wuov ninh mbuo gorngv mv zuqc nyiemc zuiz, mbuo buatc Ging-Sou maaih zorng-zengx camv nyei. Nduov wuov yie gorngv diqv dien diqv dien hnangv zuqc ziangh hoc mv maaih, mv baac Matv^taai 3 zaang 6 yiemc wuov gorngv taux nduov wuov mienh camv nyei mingh lorz Yo^han nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, duqv Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz naaic yaac gorngv taux naaic nyiemc zuiz nyei. Liuz jiex mingh wuov deix Lugaa 15 zaang 21 yiemc wuov yaac gorngv taux wuov dorn-faix dingx laaih wuov, ninh yaac hiuv duqv ninh dorngc ninh Tin-Hungh yaac dorngc ninh nyei die. Ninh mv muangx waac, ninh biaux mingh ndortv naanc, ninh yaac hiuv duqv ninh ganh benx nduov wuov ndortv naanc nyei qangx, ninh qiemx zuqc ninh nyei die. Ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun ninh nyei die, nzuonx daaih lorz ninh nyei die. Naaiv yaac daaih benx nduov wuov yietc zungv nuqv bun mbuo, gorngv mbuo dauh dauh mbuo corc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv njoux liuz aqv, mv baac maaih ziangh hoc mbuo corc zuqc zoux dorngc, mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Mv deix zungv njaaux taux mbuo gorngv mbuo cingx daaih horpc zuqc yietv dorngc liuz mbuo hiuv duqv mbuo ganh dorngc mi'aqv, mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Gong-Zoh 19 zaang 18 yiemc wuov deix yaac nduov wuov sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo sienx daaih mv baac maiv guangc mienv nyei jauv, zoux faatv zoux mienv nyei jauv. Ninh mbuo buatc Baulo, Singx Lingh dorh Baulo zoux nyei gong, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ganh zoux dorngc, ninh mbuo gamh nziex jienv dorh ninh mbuo nyei faatv, zoux faatv nyei sou, zoux mienv nyei sou daaih ndui jienv buov nzengc. Naaiv benx ninh mbuo nyiemc zuiz nyei jauv. Aengx jiex mingh nduov wuov i kang hnangv laauc yaangh, nduov wuov 2 zaang 16 yiemc naaiv gorngv taux Begaa^mam jiu-baang. Mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov Begaa^mam jiu-baang benx yietc norm Ziouv Yesu maaiz nzuonx daaih, zuoqc nzuonx daaih nyei jiu-baang, benx nduov wuov hnangv naaic ninh mbuo sienx liuz ninh mbuo mv zuqc goiv hnyouv fai ninh mbuo mv zuqc nyiemc zuiz fai. Naaiv ninh, Ziouv Yesu ganh gorngv jienv laaix ninh mbuo zoux nyei mv zuqc, ninh mbuo zoux nyei ziex nyungc doix-dekc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ganh gorngv, mbuo doqc gauh ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Maiv zeiz yie oix siepv-siepv nyei mingh meih mbuo naaic, longc yiem yie nyei nzuih cuotv daaih wuov zung nzuqc ndaauv caux meih mbuo, caux wuov deix mienh mborqv jaax. Naaiv mbuo bieqc hnyouv nyei se gorngv maiv goiv hnyouv nor, maiv guangc zuiz nor, Ziouv Yesu oix mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor naaic daaih mborqv deix ninh mbuo suei hnangv weic zuqc ninh mbuo dorngc, ninh mbuo suei, ninh mbuo daaih zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Hnangv naaiv bun yie bieqc hnyouv nor, goiv hnyouv liuz aengx guangc zuiz naaic daaih oix zuqc nyiemc zuiz nyei. Se gorngv mbuo mv nyiemc zuiz nor, mbuo yaac mv haih goiv hnyouv orqc. Aengx jiex mingh wuov, nqa'haav laai kang yiem, gorngv taux naaiv benx Lao^ndi^sie jiu-baang yiem Laauc Yaangh 3 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Da'faanh yie hnamv nyei mienh, yie gorngv-hemx yaac mborqv njaaux. Hnangv naaic, meih oix zuqc jorm daaih goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz. Ninh gorngv mengh mengh nyei, goiv hnyouv guangc meih nyei zuiz. Hnangv naaiv, mbuo sienx Yesu daaih, mbuo benx duqv njoux nyei mienh mi'aqv. Yesu zuqc mbuo nzuonx daaih aqv, longc ninh buoz-nziaamv nzaaux liuz mbuo. Mv baac mbuo corc maaih ziangh hoc mbuo za'gengh zoux dorngc Tin-Hungh nyei, mbuo za'gengh doix-dekc Tin-Hungh nyei. Naaiv daaih bun cing gorngv ninh mbuo maiv gunv ninh mbuo zorqv haaix ndau guangc yaac baac, Ging-Sou nyei waac yiem jienv nyei gorngv, mbuo sienx daaih mbuo corc dorngc nyei ziangh hoc mbuo corc hoic zuqc goiv hnyouv, mbuo corc oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei sic, guangc mbuo zoux nyei zuiz nyei, mbuo cingx daaih aengx haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mingh wuov douc orqc. Hnangv naaiv, mbuox mienh muoz-doic oc, dongh meih mbuo zuqc nduov, meih mbuo zuqc gan ninh mbuo wuov deix naaiv, meih mbuo zuqc zaah longx deix Ging-Sou liuz, meih mbuo ganh gaanv nyei biaux cuotv ninh mbuo, liuz yaac tengx dongh wuov caux jienv zuqc nduov deix kuinx ninh mbuo caux jienv cuotv, aengx tengx jienv kuinx dongh maiv gaengh haiz ninh mbuo mv baac nzauh heix zuqc ninh mbuo nduov nyei mienh, jaa-ndaangc kuinx ninh mbuo cin-maanc maiv dungx bun naaiv nyungc Saadaan nyei koux hlopv zuqc ninh mbuo orqc. Hnangv naaiv laengz zingh camv oc. Liuz hnamv jienv gorngv yietc zungv mbuo juangc jienv hoqc liuz se yietc kang maaih yietc kang tengx duqv mbuo haih biaux ndutv naaiv deix Saadaan zaeng gapv mbuo nyei koux, borngz mungz, Saadaan borngz mungz mbiorngz mbuo nyei mungz, Saadaan zaeng damx gapv mbuo nyei wuov deix jauv orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng orqc, aengx duqv dorh mbuo daaih hnamv aengx dorh zorqv Ging-Sou nyei waac daaih dengv mbuox mbuo orqc, naaiv deix dongh ninh mbuo njaaux jaav nyei guanh maiv nyiemc zuiz, maiv daux gaux nyiemc zuiz nyei guanh naaiv. Mienh muoz aac, dongh meih mbuo yiem zuqc fai zuqc nduov nyei, meih mbuo haiz, tov meih mbuo hnamv longx oc, mv dungx bun Saadaan ndo zuqc mbuo orqc. Hnangv naaiv nor gengh gorngv mbuo zuqc ndo liuz nor mbuo gengh nzauh haic orqc. Hnangv naaiv nor tov ninh ganh tengx jienv. Nor zanc-zanc fin-saeng aac, mangc gaax wuov aengx maaih deix haih kang Ging-Sou tengx dengv deix orqc fai mbuox deix mienh muoz orqc. Yie naaiv ziangh hoc nzengc nor, yie gorngv nangv nyei wuov, bun mbuo yietc zungv hoqc hiuv nyei mienh gorngv taux hnangv ih ndorm mv deix fin-saeng gorngv daaih mv deix jauv naaiv, yietc zungv nduov longx haic, bun mbuo kauv hoqc za'gengh zic duqv jaaix haic nyei ziangh hoc, jaaix haic nyei hoqc hiuv. Liuz mbuo nyungc-nyungc naaic, ih ndorm fin-saeng mbuo njaaux daaih nyei jauv naaic benx nduov da'faanh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, hnamv cuotv ganh nyei za'eix, hnamv cuotv ganh ganh zoux Yesu, hnamv cuotv gorngv mv maaih mv zuqc nyiemc zuiz. M'deix naaic benx doix-dekc Yesu nzengc aqv, doix-dekc mbuo nyei Ziouv nzengc aqv. Mbuo hnamv caux mbuo doix-dekc nyei mienh aah, ninh daaih mv bieqc hnyouv mbuo fai mbuo gorngv nyei waac ninh daaih mv longc. Ninh mbuo mv zeiz sienx Yesu. Mbuo mienh muoz mbuo, ninh mbuo naaic hnangv nor gorngv naaic mv zeiz sienx Yesu naaic, ninh mbuo doix-dekc Yesu hnangv. Matv^taai Sou 12 zaang 30 yiemc gorngv, haaix dauh maiv gan yie, se caux yie doix-dekc. Haaix dauh maiv tengx yie siou zunv wuov dauh benx yie zoux nzaanx nzengc mi'aqv. Nor mbuo longc mv joux waac gorngv ih ndorm mbuo hoqc hiuv nyei jauv yietc zungv zunv zunv nor, yie ganh zunv zunv hnangv lorqc. Liuz gorngv mbuox mbuo yietc zungv zoux mbuo faan baamh mienh hnamv cuotv nyei jauv, mv longc Ziouv nyei jauv, mv longc Ziouv nyei waac, mv fai longc dorngc. Yie hnamv daaih haaix jaax maaih deix naaic ninh mbuo longc dorngc, mv fai ninh mbuo baac aaux Ging-Sou daaih pien fai oix mienh ceng ninh mbuo. Zoux mv deix jauv mienh aah, doix-dekc Ziouv nzengc aqv, doix-dekc mbuo sienx nyei jauv nzengc aqv. Tov mbuox mienh muoz mbuo, mbuo sienx Ziouv mienh baac baac gorngv sienx joux waac eix leiz hnangv nor, sienx se muangx ninh nyei njaaux, muangx ninh nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv mbuo hnangv wuov aeqv, naaic se heuc sienx. Gorngv sienx yaac ninh gorngv mbuo yaac mv aeqv. Mbuo mingh gorngv ganh nyungc, mbuo mingh zoux ganh nyungc naaic, daaih doix-dekc ninh. Ih ndorm yie oix gorngv mbuox mbuo yietc zungv mbuo zoux daaih nyei jauv naaic, mbuo mv horpc zuqc doix-dekc. Mbuo zungv simv koiv, simv cuotv, mbuo mienh waac maaih joux, yie mbuo mv jauv mienh gorngv simv koiv naaic, simv pietv nyei. Mbuo zungv simv pietv zungv oix zuqc dingc zuiz. Mbuo caux haaix nor haih caux Ziouv doix-dekc? Yietc zungv ninh mbuo mv deix fin-saeng mv fai ninh mbuo benx cuotv daaih gorngv daaih nyei jauv naaic, doix-dekc nzengc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, yie gorngv siepv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, zanc-zanc fin-saeng aengx duqv dorh mbuo daaih mv dungx doix-dekc Tin-Hungh oc. Doix-dekc mienh zungv gamh nziex, aengx doix-dekc Tin-Hungh nor gengh gengh gamh nziex haic. nzauh haic, setv mueiz mbuo zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nor gengh nzauh haic orqc. Hnangv naaic nor, hnangv fin-saeng aac, hnamv daaih yiem naaiv kang yiem Janx-Zei Guoqv yaac maaih naaiv guanh nyei njaaux nyei jauv nor, bun fin-saeng aengx gorngv deix dien oc. Setv mueiz yiem naaiv orqc, jaax deix dien orqc. O, laengz zingh wuov fin-saeng mbuo gengh porv mengh duqv longx haic nyei. Lengc jeiv naaiv guanh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv naaiv, yie ganh nyei nza'hmien buonc duqv mangc buatc se ninh mbuo gauh camv naaic maeqv jiu-baang. Da'faanh haaix norm jiu-baang nor, maaih i ziex dauh fai dauh baav mienh zipv naaiv jauv njaaux nyei bieqc daaih nor, wuov norm jiu-baang zaih deix fai nzioux deix, mv gunv mbuo Iu-Mienh fai Mienh zeiv fai Janx-Baeqc Miuh yaac zeiz nor, jiu-baang ndongc haaix yaac zuqc maaiz zoux i norm hnangv naaic. Jiu-baang oc. Naaiv mv zeiz dien naaiv lorqc, naaiv daaih jaav leiz aqv. Jiu-baang. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv mbuo gan jienv loz jiu-baang nor, mbuo daaih mv benx cing-nzengc mienh. Mbuo daaih nduov corc benx maaih zuiz nyei mienh, nduov corc sienx gorngv mbuo maaih zuiz nyei, haih duqv njoux. Mbuo zuqc gan ninh mbuo hnangv aqv. Nor gorqv-kaeqv, mv kang gorqv-kaeqv oix maaih deix nyungc gorngv deix fai oc. Laengz zingh nduov ga'san lorqc, yie buatc ga'san mbenc gorngv daaih nyei gengh, hiuv duqv ga'san longc ziangh hoc camv nyei, longc ziangh hoc camv nyei, dorh Ging-Sou yaac mbaih jienv mv deix njaaux nyei jauv. Caux se gorngv mbuo mv muangx longx, mv za'gengh muangx, za'gengh longc hnyouv muangx, longc hnyouv zaah nor, mienh muoz za'gengh caeqv maiv cuotv, weic zuqc ninh ba'laqc nitv fatv haic, nitv fatv, nitv fatv, nitv fatv taux mbuo sienx fim nyei jauv. Mv baac norm baav dorngx ninh mbuo se dorh mbuo haih bieqc hnyouv dorngc orqc, se gorngv mbuo mv zuqc nyiemc zuiz. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv nor, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemc zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh nzaaux mbuo cing-nzengc. Mv baac mbuo zuqc aengx zoux dorngc nyei. Hnangv mv norm dorngx naaiv hnangv se gorngv mbuo mv za'gengh hnamv muonc, beiv muonc, hnamv ndoqv taux Ging-Sou nor, mbuo za'gengh haih, mienh gorngv naaic mbuo za'gengh haih ei iang, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, haih ei jienv ninh mbuo mingh, ei jienv sienx jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo gorngv naaic za'gengh haiz orn hnyouv haic, haiz haic, haiz zipv gorngv. Mbuo mienh mv haaix dauh duqv mienh daaih gorngv mbuo mv maaih zuiz, cing-nzengc. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz, mbuo corc maaih zuiz nyei. Naaiv hnangv nor gorngv nor, zoux bun mbuo naaic haiz hnyouv mv benx yiem, ei jienv ninh mbuo sienx naaic haiz hiuv gorngv kuh yiem deix. Naaiv yie buatc wuov fin-saeng duqv mbaih duqv longx, yaac bun mbuo za'gengh hiuv duqv nyei. Liuz nor mbuo mienh muoz hnangv lorqc, wuov gorngv se gorngv muangx liuz haiz caeqv maiv nangc cuotv fai mv nangc bieqc hnyouv nor, tov daux nqaang oc, daux nqaang muangx, siou jienv naaiv dienx taaih nyei, siou jienv dienx taaih nyei. Naaiv maaih mienh naaic gorngv mv guanh heuc hnyouv nor lorqc, fin-saeng heuc ข่าวดี คริสตจักรข่าวดี hnangv. คริสตจักรข่าวประเสริฐ ลัทธิคริสตจักรข่าวประเสริฐ O, ลัทธิคริสตจักรข่าวประเสริฐ nor, hnangv nor. Nor mienh muoz mbuo haiz liuz mbuo mbungh loz oc, yiem naaiv Taiv deic yaac maaih camv nyei. Hnangv nor heuc, aengx maaih wuov เยาวชนสัมพันธ์นานาชาติ benx wuov อนุชนสัมพันธ์นานาชาติ benx wuov International Youth Fellowship, ninh mbuo maaih norm gorn. Laaix deix mbuo naaiv Taiv deic mv baac maaih mv guanh, maaih dauh baav fin-saeng, ninh mv benx wuov mv guanh mv baac ninh mbuo njaaux hnangv naaiv nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux zuiz naaic se mv zeiz ninh mbuo ganh zoux, wuov ninh mbuo nyei loz-maengc zoux fai maaih dauh wuov, ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo nyei sin ganh zoux, mv zeiz ninh mbuo nyei lingh wuonh zoux, mv zeiz bun ninh mbuo nyei siang-maengc zoux, mv zeiz, ninh mbuo daaih duqv njoux mi'aqv. Meih zoux, meih zoux daaih, meih mv ndortv Tin-Hungh weic zuqc njoux en naaic za'gengh njoux duqv. Hnangv gorngv, se gorngv mbuo sienx liuz, aengx ninh mbuo aengx zoux daaih aengx ndortv da'nyuoqc naaic mv zeiz nyei. Naaiv ninh mbuo daaih hnangv nor dorh norm qangx daaih baamz zuiz zoux zuiz la'haaix daaih maaih camv gauh lorqc. Mbuo zuqc faix fim taux mv deix jauv. Mv deix jauv naaiv gengh muonc haic, muonc haic, muonc haic, zuqc bieqc hnyouv oc. Mbuo zuqc mangc wuov Lomaa 6 zaang 1 yiemc gorngv taux, se gorngv mbuo zoux zuiz naaic, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en beu jienv mbuo nyei nor, mbuo aengx baamz jienv zuiz mingh fai? Baulo gorngv maiv zeiz. Mbuo loz-maengc naaic mbuo zuqc gengh bun mbuo loz-maengc daic mingh, dongh aengx zoux zuiz nyei aqv. Dongh mbuo jiex loz-maengc biopv jienv, mv zeiz gorngv aengx baamz jienv zuiz mingh bun en hlo faaux. Mbuo yaac se gorngv mbuo gengh hnangv nor, nduov wuov zoux zuiz ndongc haaix yaac duqv nor, zoux hnyungv Baulo mbuox nduov wuov Ko^lin^to jiu-baang oix zuqc zorqv wuov dauh lov jiu bun Saadaan. Mbuo se ginc naaiv niang, hienx haaix dauh yaac duqv nyei, mv zuqc zorqv cuotv jiu-baang niaa. Oix zuqc mv dorngc Tin-Hungh ni. Zoux hnyungv jiu-baang oix zuqc maaih zorqv mienh cuotv jiu-baang se gorngv ninh zoux dorngc. Yesu yaac njaaux yiem Matv^taai 18 zaang gorngv haaix dauh zoux dorngc mbuo maaih leiz mbuo zuqc zorqv ninh cuotv jiu-baang se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv. Nduov wuov Baulo yaac njaaux yiem nduov wuov da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang gorngv taux mbuo zuqc dingc zuiz dongh mbuo zoux zuiz nyei mienh, mv kangv goiv hnyouv nyei mienh, mv kangv nyiemc zuiz goiv hnyouv nyei mienh, zuqc zorqv ninh mbuo cuotv jiu-baang jiu bun Saadaan, bun Tin-Hungh mietc ninh mbuo nyei sin. Ni, mbuo zuqc zuqc maaih hnangv nor nyei. Ging-Sou yaac gorngv taux njaaux jaav leiz mienh ceux lunc jiu-baang mienh mbuo zuqc zorqv cuotv jiu-baang ni. Hnangv nor naaic, se gorngv jiu-baang mienh mv maaih zoux hnyouv dorngc yaac mv dorngc Tin-Hungh, mv maaih zuiz nor mbuo mv zuqc maaih naaic nyei aqv. Se gorngv yiem Laauc Yaangh Sou oc, yiem Laauc Yaangh Sou gorngv taux gorngv nduov wuov, dongh wuov hienx auv hienx nqox nyei mienh, baaix miuc-fangx nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh, deix mienh maiv leiz duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, zuqc ndortv deic nyuoqc ni. Taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi naaic, Tin-Hungh zungv siemv naaic. Mv gunv meih ndaam mengh sienx Yesu, mv baac se gorngv meih zoux deix zuiz naaic, meih mv goiv hnyouv nor, zuqc ndortv deic nyuoqc fih hnangv nyei. Mv maaih gorngv nduov wuov sienx Yesu zoux jienv deix zuiz mv goiv hnyouv yaac dinh hnoi daaih duqv njoux nzengc, mv maaih nyei. Zuqc maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv longx nyei, zuqc mangc ganh norm dorngx nyei Ging-Sou tengx mbuo bieqc hiuv duqv gorngv mbuo longx Ging-Sou horpc. O, laengz zingh, laengz zingh. Jangx fin-saeng gorngv taux mbuo dauh baav mienh, deix gorn mienh zoux zuiz hnangv gorngv Janx-Taiv waac gorngv ninh maiv forng nyei จิตใจ aqv. Hnangv gorngv mbuo mienh waac ninh hiuv duqv gorngv, ga'sie mbuo nungx haaix joux waac gorngv aqv. Mbuo zoux zuiz mv baac mv maaih hnyouv gorngv haiz mun hnyouv fai haiz zoux dorngc fai, daaih mbu'tong nyei, mbu'tong nyei nyungc naaiv. Naaiv dongh norm dorngx naaic haiz gengh benx gamh nziex haic nyei dorngx aqv. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc hnyouv nor, mv haih dorh mbuo nzuonx, mv haih ken mbuo nzuonx, mbuo mv bun, yaac mv haih bun mbuo haih guangc nduov wuov dongh mv benx nyei jauv. Mbuo zoux liuz haiz longx nyei, mv benx haaix nyungc, zoux guenx mi'aqv. Naaiv gengh benx yietc norm qangx fai benx yietc norm fiem-fingx gengh benx gamh nziex nyei. Weic zuqc mbuo mv haih maaih hnyouv gorngv haih goiv hnyouv fai guangc zuiz fai nzuonx daaih lorz Ziouv aqv. Maaih nyungc hnyouv nyei mienh naaiv gengh gamh nziex oc. Mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Yiem naaiv norm hlaax mbuo yietc zungv duqv juangc jienv bieqc daaih hoqc hiuv taux njaaux jaav leiz nyei jauv liuz, yiem da'yietv nzunc, da'nyeic nzunc, da'faam nzunc, da'feix nzunc, ih muonz se benx nqa'haav laai wuov nzunc oc. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh tengx jienv mbuo, dongh mbuo haih simv nqoi oc, haih simv taux ndutv naaiv deix njaaux jaav leiz dongh nduov mbuo oc, haih dorngc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz oc, haih bun mbuo dorh jienv mbuo ndortv taux deic nyuoqc oc, zuqc Saadaan nyei koux hlopv jienv mbuo. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, dongh ih zanc mbuo sienx duqv horpc, sienx duqv longx nyei, mbuo oix zuqc zaangv wuonv yaac jienh hoqc Ging-Sou, mbuo ganh doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nor, mbuo ziouc mv haih piatv nor oc. Hnangv naaiv yaac laengz zingh oc, yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng, ih muonz maaih hnyangx fin-saeng bieqc daaih caux jienv oc, mbuo liemh fin-saeng, zoih fin-saeng, kaeqv caux jienv yie oc. Nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mienh muoz caux jienv mbuo yietc zungv. Liuz aengx jeiv aengx doqc deix dien naaiv oc, dorh goiv duqv fiev fienx daaih gorngv, fin-saeng aac, jangx yiem wuov dauh dorc mbuo oc, yienc zoih mbuo yiem California, North Highland oc. Yienc wuov se heuc wuov dauh gorx dongh mingh caux Tin-Hungh yiem ndortv nzuonx seix wuov heuc Zoih Ziou nor oc. Hnangv naaiv nor duqv fiev daaih liuz wuov, dorc Meiv Zou Panh yaac, dorc Meiv Zou yaac fiev daaih gorngv laengz zingh oc, dongh mbuo jiu-baang doic caux jienv mienh muoz duqv daux gaux weic wuonh waac gorx dongh zuqc cie zong oc, zuqc cie zong wuov, ndorpc cie wuov, ih zanc yaac longx faaux camv aqv nor. Nor nor se mbuo duqv jiu tong fienx, hiuv fienx duqv hnangv naaiv oc. Hnangv nor se laengz zingh oc. Nor nor mienh muoz, dih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh yiem dih norm hlaax mbuo aengx mingh ganh norm hoc dauh oc, mangc aengx zuov jienv mangc gaax maaih haaix norm hoc dauh oc, dongh mbuo aengx zuqc aengx nzuonx daaih juangc jienv aengx hoqc hiuv oc. Nor setv mueiz ih muonz oc, mbuo tov Yunh Hiaang fin-saeng oc, Yunh Hiaang fin-saeng tengx mbuo daux gaux yiem naaiv Setv mueiz nyei ziangh hoc orqc. Yiem naaiv maaih dauh yiem naaiv nyei jiu-baang mienh nor, ninh gorngv ninh nyei mbuox heuc Ziauc Fuqv Gau orqc. Ninh nyei, yie buatc naaiv nor, ninh nyei sieqv dorn fiev daaih gorngv, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux tengx yie mbuo oc naaic. Ninh maaih deix nyungc jauv naaic. Se tov hnyangx fin-saeng oix div mbuo daux gaux bun mbuo mienh muoz duqv hoqc liuz haih bun mbuo haih simv ndutv simv nqoi naaiv deix dongh wuov ndortv njiec jaax deix jauv bun ninh mbuo oix zuqc haih cuotv duqv orqc, haih cuotv duqv caux jienv deix jauv aengx nzauh daux gaux weic mbuo mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih se zoix ziouv nyei Ziouv, zoix hungh nyei Hungh. Meih hnamv yaac korv-lienh yie mbuo dauh Tin-Hungh. Weic maaih meih nyei Singx Lingh, maaih meih nyei zien waac, Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv zien leiz caux jaav leiz. Laengz zingh Ziouv meih nyei en, ih muonz bun Ziouv nyei bou ziex dauh fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih, duqv taan taux, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv jaav nyei gorn-baengx, ninh mbuo dorh Ging-Sou daaih niouv ei ninh mbuo ganh nyei eix. O Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih bun Ziouv meih ganh longc Yesu Giduc meih nyei nziaamv maaiz daaih nyei jiu-baang, bun ninh mbuo haih zieqv duqv zien yaac zieqv duqv jaav. Zieqv duqv zien daaih ziangh hoc gan jienv mingh, zieqv duqv jaav daaih oix zuqc simv nqoi. Ziouv aac, Ziouv, tov meih bun meih nyei naamh nyouz maaih jienh nyei maengc hoqc Ging-Sou, maaih Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem jienv ninh mbuo maengc. Haaix zanc jaav leiz taux ninh mbuo m'normh, taux ninh mbuo nyei m'zing, ninh mbuo duqv buatc ziouc zieqv duqv gorngv naaic jaav leiz, haih simv nqoi hnangv ih muonz fai ih ndorm yie mbuo duqv haiz meih nyei bou yaac fuqv fin-saeng taan jiex daaih nyei, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv jaav, bun yie mbuo haih simv nqoi. Laengz zingh haic Ziouv nyei en, Ziouv aac, Ziouv, jangx taux mienh muoz-doic naaiv doic Ziouv duqv guei seix caux Ziouv yiem, tov Ziouv ganh orn ninh nyei hmuangv doic nyei hnyouv, yaac tov Ziouv tengx jienv fuqv gau mbuo ninh mbuo nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc sic, tov Ziouv ganh jaiv nqoi yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv, ceix en ceix fuqv caux ninh mbuo dongh yiem. Laengz zingh maaih mienh muoz-doic bieqc daaih muonz dienx taaih mv deix, tov Ziouv bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac yiem ih muonz naaiv liuz bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv meih nyei zien leiz zoux, haih mangc duqv cuotv naaiv deix jaav leiz. Maaih deix jaav leiz ninh mbuo yangh naaiv mangc internet daaih fai Facebook daaih naaiv, tov Ziouv bun ninh mbuo haih ndau wuov sortv nqoi sortv guangc liuz zimh lorz jienv Ziouv nyei zien leiz mingh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, bun yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv fu-sux meih ih zanc mbuo guon ziangh hoc, tov Ziouv caux dongh yiem. Yie mbuo laengz zingh gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh fin-saeng mbuo. Lengc jeiv nyei fin-saeng hmuangx nor, yie hiuv duqv gorngv fin-saeng mbenc gorx hmuangx lauh, ih ndorm jiez sin daaih. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng lorqc. Yie hiuv duqv gorngv ih muonz nyei Ging-Sou nor, yie oix tov mienh muoz za'gengh da'nqaang muangx, za'gengh da'nqaang muangx, muangx muonc deix orqc, mbuo muangx sieqv haic muangx pingh. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oix dongh caux jienv yie mbuo yiem mv guangc yie mbuo ganh yiem naaiv, biaa juov daaih yiem naaiv, caux jienv mbuo yiem taux ih zanc daaih se laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh baengh orn nyei. Fin-saeng aac, laengz zingh ziex dauh fin-saeng oc, gu'nyuoz fin-saeng, fin-saeng ndau wuov caux jienv ndau wuov, fin-saeng, laengz zingh aqv laaix oc, laengz zingh aqv laaix. Ih muonz buatc aqv laaix gong camv gorx, zuqc maiv maaih ziangh hoc gorngv waac nyei. Hnangv nor se njiec nzengc mbuo naaiv oc, baengh orn nyei, bye bye. Bye.